omokere Yesu Kristo koba obong'aini bwaito, oboronge bwaito, ogotoreka bwaito, obachenu bwaito, nokoborigo bwaito. Omagoteba ase ebiombe bibere, abande barabokigwe, gochia ase obogima bwa kare na kare. Na abande babokigwe, gochia ase obosoku bwa kare na kare. Igo, abasomba abo manene bonsi, nkworoki barenge ng'a okobokigwa nkoro. Pia mono morisia asogotoerera biya ng'a omoerio pi gotokorare togosoarira baime na omoerio pi ntobwate gento kieke okobokigwa gwakarekane ntaita abantu bari batatu buno morisia gokora iga taite korasa amagoko korugatia iga oyo bwato komenta abantu batatu nare konyora omosaha oyomo nare konyora omogaka oyomo nomong'ina ngekwa sawa lakini onye mbaiya aye koimokia okoboko nkorore naye kurunka abo naye nyara kuba ugutuma riswari ryago tutaweza kurisoma aiga live ngorio komenta ndaite korora amagoko komo 1 yokabere inkiri tukeriria rego tutebe mbuya mono yo minto morisia buna kwaboriri buyange keranto bakorara gose bari baraire asikimbera mbaga batogosembesi mbagwatio gosemeri twasomigwe abaminto kurwitanga ni batotebirie orwase Abraham orwase David gojas Job abo babwate mejande menge akiri babwate gosemerio konene mono na wandiri barasama kwelime twasomira amariko twarigereria buna ogosemeri kore bosio koro konene baada ya makweli baada ya gukwa ogosemeri ngokore teki ngore bosio nande twatebigwe inga nore nekera makweli arororo ogosemeri nkoro kogocha kore bosio konene una kurugwata okubwata no gukoro aso kubwata no koya tari oro kuboka gwachakera ogosemeri kubo gima gwachakera kubo aso kubwata no gukoro ana go sa monso ome kitabu kia Zaburi 49 ebingo kianda kora anche omosomia tenena hoje gocha Zaburi 49 ebingo bya kianda paka 15 naona arusia mangana ane yo komentera ase eleseni ya lero Zaburi 49 ebingo kianda paka 15 naona tendusia mangana yao kwananga ekera bari baraire asichimbera okosemeri nkoro sitikoyo so makeva bateba eyo eragera omonto agendere koba moyo botambe tabaisa kogenda ase embera bonsi nigo bamanyete ng'a nonya n'abantu abang'aini ngokwa bare nabo igo nabara bariri na amachara erio batiga abantu abao bakoire chinibo chiabo nigo bakorangeria ng'a nigo chirabeo kare na kare nabo bamenyo bwabo ebiare ase ebiare nigo bagwatora emigondo yabo ase amarieta abo korende mwanya bantu takonyara kogenderera koba nogosikwa ere niganga buna ching'iti chigokwa chiasira mbuya mono sana abariri go bagwatora igoro ye chinibo chiabo abagwatora igoro konyora kwabo imasense nabo igo ekera makuri ara banyore mbagutwara gosemeri gokoboka egakora basemeri tigendo kieke okonyora kwabo nebintu babugate igo bone nkielesi ni arere gotosebi ogosemeri okonene nkorororo nyuma yokokwa na kurara imase gendo kieke sembera ogosemeri nkoro okonene rioka ekotura mosemeri Yesu Kristo igo Daniel twarorire abu Daniel 12 abaminta bategereri kimuna mona asome Daniel 12 ngo ibere egoteba ng'a paka bari bararire imaso orotwa mbakore gendo kieke baboke igo barabokirioke kera bakwata gosemeri okonene yango meya Nyasaye Job na Daniel Isaya muna twarorire batura kiringa tuwata gosemeri okonene nyuma ya makweli na nyuma yo gukona na nyuma yo kurara imasi chimbera igo bono bari bararire bonsi igo baraboke na kongera senkanya igoro lakini ekero arare gosemetia mali gosemeretie ebinto byao bikorekana igo asire ukaririeri kare na kare igo bono tukoria rero eresi nigo yato siemera ng'a tutwara gosemeria imasi Yesu Kristo imasi Nyasaye buna Abraham atwarete buna David atwarete buna Job atwarete nabo igo Isaya otosiemenga na nyuma katokora imaso boina na tokore ntokieke baka bari bararete kara abasani baito kisokoro cyaito na tumirane imaso kwegena kwa Yesu Kristo
Iko bire chambi yo biko nyagotara igora iga biko chakogota inga lero timu antinde getebia bono njumo ntinde kebia egerenje gokora gento kieke Inche ko egeren pararire bia korara nkuka yo gokare bia riorie na ene bire chokorete gento kieke obuate ayonye go komenta ntagita abantu babere kanya gotene gocha asinge ncho komenta murisia kora gento kieke igona goteba ngaki ekero omonto konya akore bingwanso aso omonto okure na atamanyeti na ndaro muriri egekogera ebirie goteba nga bari bararire bongani bwa bwakorire ki bwa mboyo bwanchani bwa mboyo bosani mboyo bono oyo kongwansa na ase nere ebirie koroka nga aro muriri egekogera agokore binto atamanyeti omongaini agosomeria sae egekore bari bararire mbakore tokieke mbama antu atebi ngomoika bwa bari bararire igokoboko andararia igoro yambori igomo igokoboko gando chigonjo kere goso gonjo kakore moyo igogonjo kakore moyo egekogera twatebi nga bari bararire omoika no kore ntokieke no banganye ogende igoro igokera omoika kogenda igoro oiko ogenda igoro omoika onjogete lakini bari basirire barabanyabibe igo barasirire koiga kana kare egekogeti bamosemereti nyasaye ekero bare moyo nyasaye basenia bategereri na barigereria ase ng'encho twarorire ogosemeri ng'ankore bosio bwa makweli amo nogokwa mbuya mono sesenigwa mbia mono mwanchwa omorigereria Hondizi TV ase chinse chiga nigo tutaite gosoa asa maswari yao goso komenta kwao lakini tuguchaka kurwa ase turase Kenyoro district ase ng'encho ya komenta gocha turasa maswari yao naye toma riswari riago elio torisome gaiga amotwensi bono as chinse chiganta ite koba chitaeke chi second ye merongeta teta ugukwana nkange gentukeri bangere rie gentukeri thank you bangere ngero muswati onero tenene ta atomenterengo nchu sukagocha gotwa sukagocha gaiga thank you pia mono kwa kwanu bakire kato enkoyira serese ni gotokora muna nona ba mintomba tokora kerenge totabo suno morori bukamega igo mono abantu bayiro moro abantu babereribu muri kiberese ni ganga tena senga kiyo mario abantu abonse kato kwatinde kaneri butoko tinde karakine ngakiyo mario abantu abonse gochibara konyako bakubuku yento kende kato koyire montokoro kwa ayubu gotokora ayubu gotokora mechande mene ya masoira matema mana masoa igotokora umogino yo mana agatigara komocheri abasani babanyaro agatigara bakomocheri lakini gotokora akweka osemeri kwa yasinya saga tena ayonsi nanda kombera nare no gosemeri irinde na nyakoba ukomena nyasaye gento kenge osemeri kana ki ntonya ko tukomera matema manne ketonya ko tukomera matema manne tonya ko tukubeka osemeri witasinya saga biamono sana my sister ngero yonde ngero mwako yo ogoteberia tariago kwamanya kurwa e comment ya sukagocha asende njotene na atako ngobwa iga thank you digereri guchia ribon thank you mwancho murigereria to Hondizi TV no torime ya Kenyoro district erieta liane nelikana makoli inathe de comment ya segetabu kyo murandi kianda kimukia gatano ekego tebanga umuntu akure abali moyo maithe ngamba kwe kurendo yokure tamati ento kende ta kunyoro no nyendinde ama ya yonsi igakumubwatia igonje teyora agendere kunya gotwari benga linga muntu okure nabwa to bwamate naye umuntu mokonye ekirakorete ki ekiraroche umuntu musabire ekirakorete ki ekiraroche na yura nyare komokonya na yura ame kumurwali awene lakini gusabira abakure eyine michando yawe ngente kwementera egebungo kyomo ayubu egotebanga ayubu 16 basi ayubu 19 nemo kemugia 19 gatebanga ne bali sangulia ya salekire imwerorere nyasaye na maisane tali amaiso yo muntu mwao igonda morore nyasaye na maisa amen gobono na ro gosemeringa no nyine kere michando ya bire menge omwani toli komora nyasaye mbia mono gokunya gocha ngere umurisia gaiga asiri konderio egera tomentere naye gokunya gocha ntageteri swari riago yobwateri swari nchungoga gusonde nare twasiekero komenta nchu nayega so that
I think the two are enough. Abo batatu iga tukurira ororo asense mo yereseni riswari rindo morisio kunya kweyarigania gero toiranerie utusabiranie utukurire reseni ndiriria re kuboria yo mintagre ya kuboringa ki omonte kera kure ngoika turi twamosabira twamanya goteba nga omonene ubika omoyo yasagia igo omoyo bw'omonto okure nande nyasaye nayo rusia sakwirete nande ayoira asande bono timanyeti omorisia no totebi osento nyare koyorusio toyoira asagia Chenisa kauko Malaysia kubaitare aite gukwana asiringana eri moria nkoteba nga ekitwarigereri tukuria lero no gosemeria kuri bosio ogosemeria gukubwata no gukuru kubwata no gukuru abantu abarengo ebenkuru Adamu ebemba Dauti ebemba Daniel abo bakwanete babo Isaya igo barocho gosemeria kureo lakini ogosemeria okubabwate nkwa ikirande tarita moment igo baroche ogosemeria kwari gojikoba okwomolisi onchonga agakwanire nga nare ore gocha kobali chibu nando rengo gosemeria nero uria oribo rumokungu ole ku Yesu bono ekekeke nagikyari ngo gosemeria nonye no gwa abantu bokubwata no gukuru ugaje goikeranigwa asa matuka ayo kubwata no koya amangano nsi akabe kwamo no gosemeria ko kwa bali abakuru nabo baya ukaumerna yani gukaba kore center gukaba kubekire aso yokoro kwa Yesu nero rogo semeli wensengima kurwa so kubwata no gukoro agoiko kubwata no koya na abono okwege na kwa begini kwa bajenu banyasaye kwagachire na ende nao kole made perfect no goikeraniri asagwo inga nero rogo semelia na ndo semeli kondo gotayo kurarolekane apart kurwa sare nera Yesu. Biamono. Thank you. Mauricia, just 30 seconds. Egekora mbwate chidaika ibere erionkore. Demande ingokwanira from the power of the grave. Here Psalms 49:6-14. Skagocha. Hey, thank you. Ekerego kwanira obondo. Kumbe hani umuntu yari naroki n'abantu ngo kibali kwegagacha n'ebintu ebinge byese begitere lakini no twara kindaga 800 mwanyakora umuntu ogotinde kude ebintu byaye nkibono yarenge tokore ntoligi etokorigia lakini tumumanya Nyasaye. Amen. Thank you. Iko bekerwe ebikwaso nantokoraki Biamono ekwaya ya Jericho mwenye kwebanga buna ninu mo gutosiekera buno morisia gutusabira ekwaya ya Jericho Biamono na incha samaria tankoro kupaura abeli kurwase kanisa ya Kinyorowani kobolinde liswali gochiase kerasi omonte kera akure ntumaete nga okure ochira seliraba muna intu aba Kristo baboniga nchera kitoranyare gotwara yani kubeka gosemeria gochiasa abaminto baria banyarira ko babagusiriri guno oyo minto okure nchera ki turabeke ogosemeria ase abaminto abakure. Yes, umurisia gwachire Mono sana pali bagenda toko bagotubwatia mabori tu hanyara ko bagotumuga Urisia kanyako ya noti ayo egere uyairaneranie sokoreranie Jared Orure kuru matureti kurwa Nyachichi Secondary School Kemera Ward bagetutu wa masaba gotabanga noali meyomboroberi kurwa Nyangongo Junction Happy Sabbath Millennium SDA Church oyo no akuru kurwa following live kurwa Nyango Soyobesh nabo igo Beatrice eno kumakoriga kuboriga omorisia nga kerokende nerebuna intuo abakristo tonyare ko batokoena na ogosemeria kuchia ase bali banyarire ko bagosirirwa na bamwe abanata bakonye paraphrase yake kerokende nga mwachire asamabe bono ngagete na bali kobekwa elio elimo uyo ndene era ariko boria gaigo goteba nga nere Samuel Ntabo kurwa ekerwa matundra culture bwakire esa bato ngiali boli ria liko boli nga ase ekitabu kiri ky'Abaibirania 10 nemo abanke balia begenwa ase mumengo ringo banyare toko bagutwara ogosemeria nonye Yesu Kristo ataranyara ko bagakubokiwa ine ase amatuko arero ogosemeria buno kwo
ngotoke gose ase ababwatani ba Kristo bia bono sana. Morisia yairanirie daika ekero togochigosoa sensemeni. Tenena gaigo morisia. Amaswali ogoswali okobori kweritang'ani kwarenge omonto gakure ngosaba torenga Nyasaye amobeka asagiya gasiende twamusabira twarwe sadaka ntomaborie igora ngosaburi emerongo ene na kiande kimungo kia gatana kabe na gatana gatatu nchugo cha moiso orio gotosomera tosomere nchugo cha iga mutwe na ogosomera Nchugo cha iga oyo gosoma okomnyeka gocha bwangu oyo onde aigore Petro yeritang'ania yemo ikamungo gia ikomi na gatana gatatu bwangu endugu narambwango kware koigora nchubwango egoteba ekene omonto tari oranyare koboria oyo mwabo gose kwa Nyasaye emboria yogotoria obogima bwaye rigori riokoboria omoyo oye nigorire rinene mono na mbori endeteri eraisanere rigori erio. Amen. Igo twaigure ng'a monto tari orabori oyo mwabo nembo okobori gwakore kwerigori rinene soma agwo Petro 1 Peter 1:8 AM 15:3 AM 18 AM 18 1 Peter 1:18 Petro yeritang'ani AM 18 egoteba mumanye ng'a nigo mwaborigwe korwa ase orogendo rwaino rotagwenereti oru mwanyorete korwa ase chisokoro chaino tari ase ebinto bigosareka buna chifedha gose chitahabu bia mono so ngwage togekureti gekoro jimati kumina kianda 19 yateba korende asama nyinga rigori rinene buna emano y'eng'ondi etari nokomocha gose kemoa eng'encho yae amanyinga a Kristo igo kobori gwakore rioka gwetera samanya Kristo tari ase chibese tari ase ogosaberu n'omonto kona chekina mochigosoma Yohana isana 25 ekero omonto egenire rioka nariakwaberwa ebe otamboki korwa ase amakweri ase obogima kare moyo nandi tari riakwete natenga kegenire nakwegena gokwete igo no tukwegena goko igo nandi ntugusabira tusabe twinyenye kore moyo riori nabo togokonya. Thank you. Riswali ndire iga borio morisia riswali ndire kwabwate munno atarabori riswali yo yamente tukorererese elimo liringa getenga orio borerani erinde oyo igare kubori kubwatekana na igatabu kia Baiburania 11 ariko tebanga kero kende aso kwegena kwa abakristo barero iga ngayo kwegena buno kunkorororo buna kori kwa abaigeno baria anena ase gatabu kia bono asa matuko yo maerio mbatuka abantu bo kwegena okonene okomanuka 14 ego tworokereri igoro y'abantu baratare na Yesu naende batanda kobekwa kemo akenda ase obogima bwabo kemugo kieritang'ani goike gia sita poro okobori okundi bia mono osana oyo okobori koriare kobori ng'a kero kende buna intwe abakristo nere toenane ogosemeria anene gokwegena gochia ase bari bakure kubwatekana eriboria eng'ari boria agotenga kero kende abo konyora ng'a tokoenda nonya ase ebirero tomanyete ng'a abantu bari bakoe kero kende amisi omorisi nomanyete amisi amaene nonyo nyara kobaga gosiria obogima bwayi gabosiria kero kende kare ase bibe gwetera maybe ebinyego na binto binde korende twatena nari twena nogosemeria ng'a amisi nabokiwe rituko ria omwairo takobokigwa gochia ase obogima bwa kare na kare igara aboku gochia ase obosuku bwa kare na kare. Amen. Okomanuka 20 botirimbo kegateba ng'a abanyabibe igo barate kobokigwa ase amakweri okobokigwa gwa kabere basoa ase egesu ekina naende basoa ase egesusuro kia ogosiria obogima bwabo kare na kare. Amen. Ogosemeri nkoya ase omonto riswali rinde ase ebibe sasa marieta nkoro kwa Margaret ya Sande kenyore yemo riswali riane riare gonchanda ekiara rianchandira sama tuka mange ndiringa ekere kwakure koro munyabibe gose koro omwegenu
mbuya omobere oretwa ase obosubi ekanisa osabirwe na ekero osabirwe ngosukia ore okwegena kwao korwa ase ebibe gwagakorire gose ogosabirwa naende gwatigara stiri kore omonyabi naende kobekire ekanisa ime gosabirwa kokwete keriege koruku nga human tradition mobere teikoya netikoretwa ekanisa ngoche gosabirwa ate ogosabira abari moyo onye nomobere mwareta negasi yabo sa togokora oyi mwasariri ate chisa goche ogosabira kanisa abantu bari moyo nabo togosabira ta yomobiri toikoya menta bogima ekero mono. omonto akure okwegena kwegwasirire obwanchani bwebwasire ekere egento kende nkeyora momente Bia mono okomenta kwago mongera mente umulisia tukorerere senia ekwayeri etamaega Jengo ku Joshua Enena maega. Makumba Kurukenyoro district. Na komenta kuwa na kurwa abakorinte ndangan chapter 15 verse 22 verse 51. Monso mere manya komente gente sinin. 15:51. mosomi ori minyoka bwango tokonyere biro mwancho murigereria etore ase ekanise yeiga 51 yagoteba rigereria ayanko batebya n'obobisi titogokwa inte twensi korende twensi na tonchorwe Ngati togo kwanto twensi kolendo kumiyami no karamaki ko chinse agoteba nga the twinkling of the eyes ngoko miyami no karamokia twensi tokareki ngantu onchoru bona abantu akonye tokatebi kunana ki ngabantu twensi ngokutole ngabuna giesa gocha iga nga twensi etoraire igo gwete kente kine kene ngoko miyami no karamokia twensi etogwonchoria tomanya kwa ego mobero yo and perishing body tobekerwo omobero bogo takoraki bogo takwa igo twensi tomanya ngaki enseye una tomenyeta twensi ndolucha gokwa bali bakure they have gone na bali bale moyo you have to prepare yourself. Bia mono omwancho murigereria Ndizi TV ase reseni yetu meiga tokorete ire reseni itokorwa ase ekanisa ya Kenyoro 1 Kenyoro district ase esabato yere tukeriga goike esabato ende nande tokumerana murisia gotusabira egere kwaye yetu siekere nogotera eri tumirane ase reseni ase chumende tusabe omanene tata nyasaye naenda asema mbitu akwira neringa mbia mono naindi mbia mono asiringa naria ori atoiro gosemeria nga ase bari bonsi bagwite biri bru motori o bene nonye nkuru Adam goika oyo gote gotuka subuswense asa matuko yo maerio mbabwato gosemeri gukubukiwa ogende gokonyo kwige na gwitu tomenyera gosemeri uku nekerura urukituru kama naye na kuosaba gwitu gwetera asireteria Kristo Yesu matoria. Amen. Karibu sana. Mono sana. Asante sana Elda na abalisi balitwanyala ko batoko batera na somoro berio bweti lesson nande tono go semberenga twensi twanyale ko bato go seni wambalenga mona nje tokene to bato go seni mambia bono. Korama ko iga igotole yemo ase yemo kurwa ase getaseni kia Ndizi television. Na botora nyako tabegoro ya Ndizi mbalenga bako igundizi. Mwanya ko irigereria ndeiga umorobeli omwanya ko yorigereria bwo bwansu bwa sabato era bono igotole kurwa etv me haleluya twajire ko sasima amana ino ase district ye nande tono go semeria nganto gendere ko batogo seseni gwa twensia so bwa moto akore umorobeli oria bwechi lesson tegetora so ensemo ye chikoya keiga chikoya cheito ntwa batomerete notice mwanya lete notice nga na otoriga toja gusanga amana inwe mbia mono sana torochenga na umole smart kabisa karibu bono toke tosoe omoroberio oria bua amatera tokonyara ko batogo sasima twensi aso bwamo tonyara ko batogo seni wa chikoya chonsi chia basaya abana na boigo chicha chikoya bono chinga kine chaito karibuni sana Elda nchugo chaka Elda Joshua Gutu elinde onyara ko ba go gosaba tonyara ko batogo soa omoroberio bwa matera tuombe mutonya sae mbia mura senji watu ende kura si lesson twachakire kibiri kya matera na chiporo ambikira anya ko bwatia twachibekire onyago kira akosa weta so motori ito biamano sana Elda Joshua Ogutu ase ogosaba okuya kero kende na bakoborenga intukwaya ya ito twanya koragotera kwabo kobekwa nonya ase TV aibago chibarusia matera aibako beka chikwaya bakorusu kurumate roche mate na gaiga bono toriga iga onya matera ino karororo rero iga no toko yabeka yema se yemo nande munyore kitokoruga iga
munyara kwa mogo twa matera ine rinde kitoko genda garia na into twanyara kwa tukubeka tuguseni kwa twensi asobwamo. Haleluya. Bia mono sana, karibu ekwaya ya Jericho nabo ndoche bale smatiga abangina nabagaka nabana natumire kiombe kiabasae kiagera timbaro chigaiga ase kwaya korende ntokwa namanga. Karibu sana ekwaya Jericho. Amina. Oh no, nabatogo soka iga ngora iga tuirane iga tu bia mono sana ase kwa ya Jericho ase ogotera okuya
onye kuraria isiko kero kende no migiga emeroberia ito inyora boigo noere ase mitandao rero igo batanga amangana abere rais abokorigerie TV yago kore nonye gari egasi gose korandonsi igase bari barakeni ko bagotobwate gwetera ase nchira ya Facebook igo Ndizi TV Ndizi gwetera ase omtandao o Facebook igo tore Ndizi TV digital nabo igo gwetera ase YouTube igo ogotobwate nga Ndizi TV news ko igo nabo kwenda ase esimi yago nyara ko bokorigeria yago elinde onyara ko bago click otojoini already ndo nyara ko ba gokubwatia emeroberio eyo eyemo ase eyemo. Karibuni sana ase bali gari siko nabo igo ogotoma kero kende ekerengere kiago no gosanga kwago wetera enamba yaito yesimi eyerega wasenda geteiga bali gari nka morocha senda geteiga nigo ngunete enamba getera wase TV ikonyago etaiga elinde onyara ko bago gotoma ujumbe yago nabo ekerengere kiago kubatekana no gosasima kweli tuko ria rero Jericho 2 na bonata ketamo kwa nego Kenyoro 2 church choir na bondoche mbarabetiga kabisa yemono sana karibu ase ogoteri ndi tunyara kuba togo sasima 20 ase obwamo inyora nigo bono twasoiro moroberio olia bwa matera botambe kera toko be studio toko tanga request time enga kito konyara ko batoko toma SMS ito tonyara ko batoko bekirwa ogotera kolikero kende tuwale ko ganinga konyara ko ba gogo to senia ase chingoro kito kolenda litukolia rero igotole live kuruga iga elinda tonyara ko batoko sanga twensi asobwamo karibuni sana kwa ya Yale yote yaliyotabiriwa zamani yameonekana tena yametimia. Magonjwa yasiyo na tiba, vita hapa na pale, upendo wa wengi umepungua. Haya yote yanaonyesha kurudi kwake Yesu ni karibu sana, tujiandae. Yale yote yaliyotabiriwa zamani yameonekana tena yametimia. Magonjwa yasiyo na tiba, vita hapa na pale, upendo wa wengi umepungua. Haya yote yanaonyesha kurudi kwake Yesu ni karibu sana, tujiandae. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Kilichoshinda yote, haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Ili ukirudi utupate sisi tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno
mawinguni, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni. Haya neno imekuja, tufundishe kusoma neno lako Bwana, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni, ili ukirudi utupate sisi, tuko tayari kukulaki mawinguni. Amen. Biamono sana ekwaya. Nongo molisi atotebige kera tokuru stage na into twaru ne style. Gosabono. Kito kora iga na ndana toko soka iga linde kagi ma toma ko abutole no moro. Biamono sana ekwaye ngaya matera ya ino albaminto. Ngaya ringare. Bono yarete. Yarete. Ogotero kokomoranje mokonge. Yasa tuanjere sabatende ekera kiari kwa sitai moja kera chinsa ibere okona gogo chiko igoro moroberio ogo ogosaba amatera ali. Haleluya. Umurari Harmony Choir iko wapi? Wapite hivi nao. Biamono Kenyoro 1 Church Choir. Karibu sana. Harmony na botogo soka iga sengencho yoko na no moroberio. After Harmony Itare. Alipoketi na wanafunzi mlima wa Mizeituni, walikwendea kwa faragha na wakisema, dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Ndipo Yesu akajibu akaanza kuambia. Yesu alipoketi na wanafunzi mlima wa walikwendea kwa faragha na wakisema, dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akaanza kuambia, chunganya kuwadanganya, pia manabii wa uongo watatokea. Mtu asije akawadanganye ninyi, wengi watakujana kwa jina langu mimi, ni Yesu na kuwadanganya watatokea. Mtasikia habari za vita za falme, msitishwe, mimi nimekwisha kuambia. Hayana budi kutukia, lakini mwisho bado. Kutakuwa na njaa na tetemeko tele, mtasikia habari za vita za falme. Msitishwe, mimi nimekwisha kuambia. Hayana budi kutukia, lakini mwisho bado. Kutakuwa na njaa na tetemeko tele, mtu
asije akawadanganye ninyi. Wengi watakujana kwa jina langu mimi, wakisema mimi ni Yesu, na kuwadanganya. Pia manabii wa uongo watatokea, sema juu ya nyakati ni za mwisho. Maarifa yote ndugu ni wazi tumeyaona. Fungua macho uone vile Danieli alinena. Sema juu ya nyakati ni za mwisho. Maarifa naye yataongezeka. Yote ndugu ni wazi tumeyaona. Mtu asije akawadanganye ninyi. Wengi watakujana kwa jina langu mimi, wakisema mimi ni Yesu, na kuwadanganya. Pia manabii wa uongo watatokea, mtu asije akawadanganye ninyi. Wengi watakujana kwa jina langu mimi, wakisema mimi ni Yesu, na kuwadanganya. Pia manabii wa uongo watatokea. Amina sana. Manabii wa uongo watafanya nini? Kwa timati karate nanga morigo eye Kenyoro 1 ngo okombo setio gatero konare gatia itoka osetu waje toka morusi no are lakini taiyo awona mwangorire njira geteiga kurende mbia mono abangina abanini moterete geswahili kiaiga kabisa ntoche tino sukuru ntuo nyasa otoete riogie akata yo mongino yo paterete geswahili kia togotanga gusiga iga ntori gotera matera ye geswahili ya maya nga tokonya gukebuna buna iga gotera kungorio kuyego geswahili yes mbia mono sana inga twatika ko batogoteba igotore eyemo kurwa ase district ya Kenyoro ase togenda ko batogo sasima 20 buna district enkimachi kanisa ange isano nemo gati yabo igotobwata chikanisa isato nabo igo chisaba skuli isato tuanse asobwamo togenda ko batogo sanga ise yobotenene bwa Pastor Daniel oyo oyore amo onaintu ugiga kwene kianga emeroberie yanyare koba gegochera eyemo ase eyemo Itare Church Choir na kibono enere mata church bona oh no kanisa nera ali nara ya bwate abana kwaya bali ngaba kusuga timanye tina kingonyeruka lakini rende Jericho elda tali Jericho Jericho nere ye Jericho oh no Itare onyentole mata church ekwaya to kuja kujebutorera na wanyega iga to batebike ndara ya abana Jericho na kwabia osemo bataketi Mbia mono sana Itare Church Choir mwoso agetinwa matera omora ibwe kwaya ngayari akona mugita belinga abantu mutalishua tene nakaiga se kamera no opportunity oma tuanyorera ase TV kare tware kobori nakyo mundu na koroso TV makwando igoroso imi rero no tori TV ya mase ya mwasokire matera ntonya sogetie chivoli umirenga moikire yabere chivoli umubere ibere chire audio visual chire poti Jones volume 1 mobwate audio na visual na volume 2 audio na visual make sure antara ruga igana nyorire chikopi cha matera ayo on ya volume 1 and 2 karibu sana ase ogotera mbia mono boiga sabali bagenda toko bagotobate maseyemo vikile yombega korunyamira Springs SDA Church agotabanga no tole pamoja imeyomoroberio kurwa ase district ya Kenyoro Abercliff
bodaboda kurwa baracho show iko poa sana nonde imeomorobirio ng'endrete ko bagingo seseni wa AMO ASEM na inurende kimoreiga etoke nande sabatende keroke ne tokayoga iga naye no kale kurigerio moroberio yo iga enamba yesimirerega ase TV goraria naye baba kwarikana ki inchenya rebe nonde imeomoroberio nande nare gosaba ogotera tonyore nonye banege bagotanga mbekero ogotera kwa Kenyoro 1 Kenyoro 1 na mogoteba ninga church kwaya rero kero muntu atome SMS go Chindizi TV bono yorega ari aranga bosi pinguru Kenyoro na betabe go gotera kwa Kenyoro gaki karibu sana. Kwa karamu bali kwa Roho katika mioyoni, watu wote waisome watukuze Mungu. Sisi ni barua za Mwokozi zilizoandikwa kwa karamu bali kwa Roho katika mioyoni, watu wote waisome watukuze Mungu. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, hayo yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu mfano bora wake Bwana Yesu tunayemwamini. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, hayo yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu mfano bora wake Bwana Yesu tunayemwamini. Watu wengi kweli hawana wakati kuyasikia mahubiri yetu, wala kuyasoma maandiko, bali kusoma matendo yako ndugu. Watu wengi kweli hawana wakati kuyasikia mahubiri yetu, wala kuyasoma maandiko, bali kusoma matendo yako ndugu. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, hayo yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu.
yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu mfano bora wake Bwana Yesu tunayemwamini. Wengi huingia kanisani kuimba na kuhubiri vizuri, jambo la ajabu maishani mwao, matendo yao maovu ni yake Shetani. Wengi huingia kanisani kuimba na kuhubiri vizuri, jambo la ajabu maishani mwao, matendo yao maovu ni yake Shetani. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, hayo yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu mfano bora wake Bwana Yesu tunayemwamini. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, hayo yote bure bila kushuhudia katika maisha yetu mfano bora wake Bwana Yesu tunayemwamini. Amina sana Itare Church Choir. Anda na mwaru geke ori seriga akiri tuigwana. Aki wa bia mono. Ono ogoswa Brethren brother banyare koba sukagocha iga. Kete mwa sukagocha iga kigima narega igokoro ku Caroline Mora korwa Kiogoro Oboya City Church shokotero kwa Itare kwanzesenirie emambi yabona. Haleluya. Akare ko comment go chisali nga mwarigererie kamera mwawete kamera kitogotera kaga itokorigererie yamara sana abasaba mbali buyaiga tinanyora nonya bagaka bagotuma gotera kwabo gaiga elder bosire timanyiti gosaba gaka barejesire nonye kwaya yabo gaiga abakoroku amabono na kibakoroku Adventist Men Organization mbare gaiga boli barejesire kwaya yabo gaiga. What's the problem? Abakaka, what's happening? Ndoche gaiga tora bagusugusana bona nimo cheze kenanda gali piano gogo tebindo gotera togotera kurua se ogotera goitoko nene oto e beats onye koromo gaka korega iga lero iga igogotera kurwaraya yes bona kanya kwebanga nya koromo gaka gaguga sawa kanya gotiuni. Karibu sana abasaba asogotera. Watu ketumeke korira lya lingana torira lya lingana obuya wa Zayoni elya yogotoreka tingobo korira lya lingana segati ya balya bategenda ti
nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane ke ewa tugetumbeke korira ryalingana torira ryebingana ryobuya obuya bwa Zayoni eryayogotoreka Tingoboha korira yalingana segati ya barya bategenya ati nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane Nikobake aye omonene Nyasaye botambe asomoyo neni nibake yetalia obo tambe nibake nje yetalia o goiko buya bwa obonsi bororekane nibake nje yetalia o goiko buya bwa obonsi bororekane nikobake aye omonene Nyasaye botambe asomoyo neni nibake yetalia obo tambe nindibake nje eryetaliao goiko buya bwa obonsi bororekane nindibake nje eryetaliao goiko buya bwa obonsi bororekane ewa tugetumbeke korira lyalingana torira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni eryayogotoreka Tingoboha korira yalingana segati ya barya bategenya ati nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane ke ewa tugetumbeke korira lyalingana torira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni eryayogotoreka Tingoboha korira yalingana segati ya barya bategenya ati nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane Kagogosika ase omonene Nyasaye botambe natomborige nomusaraba munera tokwerete tiga Nyasaye arokwe Nyasaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane tiga Nyasaye arokwe Nyasaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane Kagogosika ase omonene Nyasaye botambe natomborige nomusaraba munera tokwerete tiga Nyasaye arokwe Nyasaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane tiga Nyasaye arokwe Nyasaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane ke ewa tugetumbeke korira lyalingana torira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni eryayogotoreka Tingoboha korira yalingana segati ya barya bategenya ati nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane ke ewa tugetumbeke korira lyalingana torira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni eryayogotoreka Tingoboha korira yalingana segati ya barya bategenya ati nindira ryenje bingana ryaye goiko buya bwaye bwonsi bororekane
nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane ewa tugetumbeke tolira lyebingana tolira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni elyayogotoreka tibobo angolira lyelingana segati ya balya bategeneti nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane ewa tugetumbeke tolira lyebingana tolira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni elyayogotoreka tibobo angolira lyelingana segati ya balya bategeneti nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane ewa tugetumbeke tolira lyebingana tolira lyebingana lyobuya obuya bwa Zayoni elyayogotoreka tibobo angolira lyelingana segati ya balya bategeneti nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane nindira lyenje bingana lyaye boiko buya bwaye bwonsi bororekane Amina sana na kimoko bia basabo abana ntege turatenera gaiga ndubwatie biewa magose moroje nganto bwate biewa mabia bana aba bwate amariogia mayane biogo biogotera ono libaganiria itobuna intua Bible tonyare koba tokorere biewa bubi elinde abana buna babanyare koba bagukina bamubwenderete ngoyo Nyasaye ase baria bagenda tokoba gutubwatia mbia mono sana kurwa riskoli bagenda tokoba guturigeria toreyemo aseyemo kurwa district ya Kenyoro na bali moikire gaiga onde na robate smartphone yae puratebe nganje nanya konya nonye updates chinde chionsi chia Ndizi TV ma tenjiro squeeze to subscribe it yeah subscription yelio begete ngam kika saa moja igonyo go subscribe it Ndizi TV amangana maya agotenga achakire igore simi agokoreki po igona bogotubwatia emeroberia ito emenge ntubwate emeroberia emenge na yaeteire oboremi na mangana mange aito konyara kwa tukubaretera AMO ase AMO kurinde gwetera ase Facebook Piemano gwetera ase Facebook twateba nigo gutubwate gwetera Ndizi TV News Digital ayo kwenda Facebook garia rika Ndizi TV News Digital na bokonyora notore subscribe elindo nyara kwa gutubwate na gwetera ase YouTube igo gutubwate gwetera Ndizi TV News karibu sana igo tutegetepa ono torairana ensemo ya kabere studio toranyara ko batokonyora tu amatangazo abere atatu iga ekera abana bagenda ko bakuyarigania century abene abana mbagotoa ogotera na ande tusuka sumuru bilionde elinde tonyara ko batokonyora amatangazo abagaka tinabaiba Joshua tinakoeba asebaria abagaka inwe abatari ntige Joshua na bali bande batumira kini abagaka bakoreki akini abagaka bakoreki yes lero tole amona inwe pakengori elinde kweneke ngatwanyarire na ntukonyora libakaria bene ase okonyara koba tokumusasima omonene ene sabato yaito tonyara koba tokoba nomogoko elinde tonyara koba togosenigwa AMO ase AMO turagenda sensemo ya kabere nkoira na tole elinde togendere amone meroberio buna ekobwatia abana tuske mae gaiga
tusikamae kasinini abana ndoche Kenyoro district imoseseniria kabisa. Vyema sana. Watoto halo. Watoto halo. Halo. I will go. Abanta banena halo. Yo mako tali ko na halo. Abanta banena halo. I will go. Wakaroche ke songe kina kara ke buatera igore ro igotaru school fees rende. Oh no. Antore ron to koru abo satwara taboiri. I will go to proclaim the three angels what? Message biamano sana abana be district. Abana ba yake gima. Lero tuwate batore yamo ase yamo kurua egeta seni Kiandizi TV. Ni wangapi wana watch TV? Ya Ndizi? Ndizi? Munaonanga? Abalisi to bakanyeta senga nchomoro biliwa amatangazo na kito. Munaonanga Ndizi TV? Ni wangapi wana watch Ndizi TV? Unajua nani? Kuna balisi bao kuna matangazo tutarudi watoto watupatie wimbo. Anajua antivirus na ngoma nyete. Otama nyete nande ngoma nyete oyo mongao nande. Okian. Okian. Abalisi atuganyete bato matangazo abana bamanye gototereria. Ande ngori manyete oyo onde. Ngori manyete moroberi onde gosomo ndonda ko watch. Good. Biamona sana. Echo mulisio ikire mutwari omoraria. Toko mwari bagato wa matangazo after tuarure break abana bamanye gotoa ogotera. Thank you. Abana bayasana nabako nimbya muri mwenzi mbya mole kora igase mole okay mbya mono yato saba sinja matangazo tato myasa mono mwiko mochenu tuachira sose mambya bono tato mone mbya mono asinge tu asangere kani yagase district Kenyoro 1 tato mbya mono asinge ndisi TV era mona intu asinge njoko rubo ralibu ao nasana gukininga na liao kasa toro matangazo mona intu se mabra Yesu Kristo motolio ito amen. Itangazo litanga niyo tebanga a week ya stewardship abakwani bagenda litendere baberekire kanisa nekero bagenda ororo baboliwe asinali bate baje kogenda ande mwaregani kire kanisa polisi bwa bagania babere na kubanga buna baje komenya asama tukali barabera ase kanisa ino abalisi bateki charge igomba abagani barabero wiki emengima igomba bange boikeranu abalisi mubange boikeranu asenga neyo na abali bachole tubabere bago soka akuchi asengenje wiki ega ya oboteneneli komoranje moira maiga ye district ya ikanse cheino itangazo namba ibere pathfinder kambuli ya chenchi gukujita gikiri abege tu ya rekoba abaraiba abana motegerere pathfinder kambuli ya chenchi gukujita gikiri abege tu ya rekoba oikajita gikumi nemo na 18 omotinyu 12 omwaka oyo pathfinder kambuli ya chenchi gukujita gikiri ya takirekoba oikatale 11 mpaka 18 December 2022 yokomoranja abaraiba abana mubwajita gikyo. Please asenje yokora registration ya 500 kilo mwana negenderete gotera sabarai registration kilo mwana negenderete gotera sabarai litangazo ya gatatu youth congress igeta kireko batale 2 mpaka tarehe 8 January mwaka 2023 youth congress igeo chiko batale 2 mpaka tarehe 8
omwaka mutinyi mutangani mwaka 2023 registration kilomo sae igakuru 1000 abatangani babasaye motegerere nande morua maeresa maikenu jasa abasaye bande charge board abalisi motegerera abu charge board membership nejengu nenkiwe na koligere kubuya mambia charge board yomoche momirane asikanse jaino koligere na kounenkiwa amona charge ta asikanisa jaino pastor na achaire ruo marieta yo Jumapili wiki egocha pastor ile ruo marieta yo Jumapili wiki egocha komoranje timogosa gokora yo nzachine chionso chakira saa 2 paka saa 7 Jumapili egocha pastor ile ruo marieta aliara basikirindi korun saa 2 paka saa 7 wiki egocha Jumapili report today ikodira abeta 29 ndichikakale ndichikakata 29 okay treasure asimomanye gente kio chira abeta 29 mutinyo komi kinsa isa to igoro aiga ase chiko ndo ase district litangazo linde lioteba lero nyuma marandika elire ntotigare akeigo ase ngencho yengane liato lenta ene evangelism kiti correction korua ase chikanisa chaito morra balise baino kakoro kusangeli koligwa evangelism kiti korua ase chikanisa chaito na bali bonzi pi chi program ba ya tuwa kogenda chi program morende chi program kumoranje mo base kogenda program ya leta akoro ndokieke mbale ngaba igwete ngandi sebe bera kamagoba baga ba tenga ebera kamagoba baga ba tenga banga bajire okay moberega na mo ba balemeneri ega kwanda ndo kusasima amone nsengima ali sendi TV network yere anyana America imuro chikane bakororo igona ayu kansa buye kogera ku America mbaligereti itangazo linde goteba iga lero mugaso pastor ngotarerare family ya Teresa Nyaura oyo sirio mugakoye kole ngimo manyete asi wiki chero chimaga isato za 10 za kende yonse were wizards tuwarange ilio simugariga nigu bali were wizards no ndikwense tote okonya orue kio bugate wetera pastor orue kio bugate wetera pastor elinde keiru enka ya Miriam Apple bune ndagera ebirarero nakende yonse kiro atuare abana basaya mwegule nganeyo kende yonse kiro atuare okeruwete ase pastor mune wera wisha so that kagende gokonye nkeli ya Miriam Apple nabali bande twatebete ebinyoro abatanga nibe binyoro byonse ebinyoro byito birange 17 ase Kenyoro district ntwatebete metodi lebere sangereriwe abalisi matagerere nganeyo emetodi lebere sangereriwe eyaro gikoirwo gochia ase ogwassist ose gokonya omongina Florence Mukeira oyo requested ase gokonya igabalisi abatangani please anya mwegule kiteka action kire Kenyoro emetodi lebere ebintu ebyo bitakeire ojakira mambia saa 2 abalisi take action otherwise amatangazo na rayo muna achira simula so bwenge muna alikire na pastor ngosa batole dosie kama tangazo atomani asa mwana mwikomo jenu buya muna senje matangazo achira asitole asenge njoko gandiri mirimo yao atomani sabato ya njenu atomani matangazo asomira ye mission aye kanisa ya pastor tamona koranche aikirana ndakoro muna tansa wachikire dos brema kai kasole se maro Yesu Kristo motolio ito amen asante Yamano eldasa ama tangazo ngachira senchira ya bene bono mutugiga na bana barororo eliokoenekia
nga nainde banyare ko bagotoretera ogotera abagaka. Baada ya harmony abagaka abana mbakorwo ekwanare ku harmony. Baada ya harmony abagaka togocoka iga na ntutu twetegerire tokoreki ogotera namba 63 bia mono sana. Twabaire mpaka eskuti twabaire mwa Kenya 63 Africa. Ono ogocha motuko gocha gotera kiagera twagoterie kiogocha gokora. Yes, ande togotera Mario Giosipi ende kore kanisa tugukira bia mono sana nainde omwancho murigire bigeta senikia Ndizi Television toiranire kurwa ase omotimoko oyo etwire nase ensemo ya kabere ya studio inyoranigo tore eyemo ase yemo kurwa district ya Kenyoro ase tokonya kuba togosasima atwensi ase obwamo korutwa tigete togochaka chinsa ikomi na ibere chia mambia na wikira boniga twagendere kuba togoseni kwa twensi ase obwamo elio kwenekia nga twensi ase sabato yeli tukeri kera oyo moito onyare kubaga kuruga iga amo nogosene bono igotogenderete amo no moroberio olibwa matera ase chikwaya chaito kurwa chikanisa ao ichiochire ime ya district ye echikonyara koba chigotosenia amo na matera abo bosi ogaiga omwanchwa omorigere nyakorigeretie na bana be district engima abo igo amo na balimu babo abalimu happy Sabbath happy Sabbath happy day abana happy Sabbath tokwani abana bali baligeretie TV ali happy Sabbath happy day bia mono sana abana bamba manyetege songo kora bonse ne chi academy moko bayira mwatigire chi public karibu sana asogotera bana fundi ya mtambo ndoje na uligereiri agwo okoranga na utarabwatoka after bana be district engima harmony ministers baada ya harmony ministers etokonyora abagaka bonsi asogotera pangina ndote batakire kuligereriga
wanafunzi wanataka kwenda Kampri. They are ready to go. Hallelujah. Amen. Kampri, jamani wazazi, ni ombi letu mregister watoto. Sisi tuko tayari kuwapokea na kuwapeleka. Hallelujah. Mbarikiwe sana. Biamono sana. They are ready to do what? To go. I am going. Oh no, tuli ne style lituate barende. Tosoka kurwa mutu ne style ngora biamono sana. Ase bali bagene toko bago tubugatia. Eyemo aseyemo. Bona batoko chaiga bana iga. Ngora iga baba. Ona hivi tupite hivi kwa raino, tupite line hivi. Tupite kwa line hivi namna hii. Biamono sana. Harmony ekera bago cha ase ogotera inyora ni gotogene toko batogo seniwa eyemo ase eyemo kuruga iga egeta senikia ndizi television omoroberio obwansu bwe sabato inyora no moroberio ogocha kera litu kolie sabato gocha kera chinsa 12 chiamambia oikera chinsa inye korende katesi ye district eye tuata baigo togocha tosange amona inwe goikera twakorire amarandia yeritukoria rero kingo kwana iga Harmony mobali motwe baada ya Harmony Jericho kwaya baada ya Harmony abagaka then Jericho baada ya Harmony totware abagaka then Jericho libagadi gotoka tunyara ko batogoseniwa atwensi ase obwamo abana ababangokiri na oyo morocho bwate kamera woko nyagwetana na ne kamera ko kunga producer uchiro monyerero ntebiri ya misi abana abanga batera buyayiga ndobwato morobiri to konya konyorosi ngora toraya toraya omoroberio on these kids omorobiri bwa abana bagocha se TV banyara ko bagotosemia bono torachaga igatotaboria abana abaino iga na baro bendali ndizi TV barasemia abana bande moraigubobe was producer tongita njana ikiri litangazo mpia mono sana karibu sana wana Harmony ase ogotera. Yakupasa kutembea katika njia zake na kuzishika amri zake, kusikiza sauti yake Bwana anenapo kwa upole mwingi, kwa maana amekutenga kuwa taifa lile lililo takatifu. Nitume Bwana niende nikahubiri. Yakupasa kutembea katika njia zake na kuzishika amri zake, kusikiza sauti yake Bwana anenapo kwa upole mwingi, kwa maana amekutenga kuwa taifa lile lililo takatifu. Nitume Bwana niende nikahubiri. Wanitosha, waniinua niangukapo kila mara, nitaimba nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu, nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari. Wanitosha, waniinua niangukapo kila mara, nitaimba nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu, nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari.
nyingi tumeasi, twatembea katika njia zile za mwovu. Twamrudisha Yesu msalabani, aibu iliyoje. Tumevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tusiwe kama Mafarisayo, hukumu yaja. Mara nyingi tumeasi, twatembea katika njia zile za mwovu. Twamrudisha Yesu msalabani, aibu iliyoje. Tumevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tusiwe kama Mafarisayo, hukumu yaja. Wanitosha, waniinua, waniangukapo kila mara. Nitaimba, nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu. Nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari. Wanitosha, waniinua, waniangukapo kila mara. Nitaimba, nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu. Nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari. Wanitosha, waniinua, waniangukapo kila mara. Nitaimba, nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu. Nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari. Wanitosha, waniinua, waniangukapo kila mara. Nitaimba, nihubiri sifa zako Bwana. Umenitendea makuu maishani mwangu. Nitatangaza sifa zako hadi mwisho wa dahari. Thank you very much. Mbia mono wana harmony baba karabata maiki yake go ono skago chaga hega. Rigererie kamera to kwani yangu. Aba kaka ninu tokanya tao manyete na kigeko gera. Happy Sabbath. Happy day. God is good all the time. How many of you are happy today? Moreno mo ko to buate TV ito ya list TV gaiga. Moreno mo kabisa. Tiga ndola iga mwenzi. Mbia mona sing enjoy TV ito ya list TV asing enjoy go totarira se district ito ya Kenyoro. Tuasese ni guri tukoria rero na ndi na mutwarigane timwenzi bari motegerete ko ruchise mochionsi chense nga mwainu mwarega ni gwerinde tusange sabatenchenu yo monene asengenjo twensi torega igase kanisa konyora ringana ryo monene na mono na matera itogendrete kuigwa kurwa yani terena tata yani nago tenga kwania wachire nje nago na kwania abantu monene ko monga asengenjo twaringa mbia mono sana kwa ya ino masogeti ya matera ndubata matera ndusogeti okono kwino matera gaiga okono waito volume irenga kore ne volume ya 5 video visual visual mora si YouTube na kimokwero kasi YouTube na mutoko kunga Harmony Ministers Kisi bia mono sana asante torigie twa matera ino rinde tonyara ko batoko sanga twensia sobwa mokero kende mparega risiko bagoteba na kimogo kora na inu mocha ase kanisa ito gototarira tonyara ko batoko sanga twarurare ko moranje etwaru chobisi chito chigotoka ari Nyamataro Embassy twatigire chikanisa chinyinge twetire ebitunwa naki erinde twanyara ko batogo ikaga iganto banje tigo wa bagaka mwebangire ngonya komonyera na baregari go bono koragani na intonyara ko bagogosanga gosogo gotwarigani tonyara ko batogosanga amo naye ase omoroberio bwo bwansu bwe sabato
intutari na appointment yoko tuwauri kamaruba manene yaya enamba neregagwo asenda getegagwo ne namba ye studio ya ito ya Ndizi TV bono kigimana bokorika SMS yago unyara kobagoko totebia yaya intuni itarete yo maiga bono ndori gocha ase district ndori gocha raya ndori gocha ase district woro to gocha ase kanisa neberie Sabbath school tutakuja tonyara kubatogo sasimamo na ino haleluya amen. Alafu Kenyoro District Women Ministries yes, umuraria watafuata kwa huo mtindo Kenyoro District Ambassadors wakija kwa mpangilio pia mbono sana okoranga bakaka besetiria umorisi na njeno mugakande na njeno mugaka ngotenena no timaiti asemwa beka no mutambende lakini njumotu tikatoterere besi gaiga wa masase hare nyanja akumara ebiru
ali bechikwaya ase chisaba kwanza omogaka waterire biasana oyo omogaka nchugo chagaiga ngoterora ase kwaya Arieta Andersoni onchonga mo manyete na ponga siraba gaka ase ng'enchonga mwakorire gente kia niga niri na ntutwara arorekana tari tugoja kororekana ase chisanduki na intuntoga niri komaterero manene narie nyoane etibiera chetororekano mbuya mono sana mwana sana mzee okuruga igonye tori kwayo mwaka igia omoraibu kwaya agase kanisa yago elinde nawo nyare ko bagoko register omogako yewe form eyo ko register kwaya mara moja aba district women ministry AWM Adventist Women Ministry be district asokana ko batogo seni watwensi asubwamo omwancho murigereria nabo igo ande onsi asogene to ko gutubwatia inyora igo tuli ase district ya Kinyoro asogene to ko batogo seni watwensi asubwamo ime yomorogerio obwansu wesabato inyora omorogerio obwansu wesabato yogoretwa asemore urwasi kaseri kya television kera ni kule sabato utakira chinsa ikomi na ibere wikira chinsa india kurenderera katesi ye Kenyoro district igotorega yakwene kinga twanyale koba etogo sanga twensi aso bwamo subscription kito jiro onye kore nigigea onye nayo mosai kirokende otabwa chinga kyora ikari asenga ya bonyara ko kurigere liga tasene kya Ndizi TV tuwatabire no tole gwetera aso mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na boigo Ndizi TV News as YouTube. Karibu sana hapa kinangi mwogera iga. Na kiwa na mwawa iga. Nane mwoko wa More TV ne. Pia mwana sana hapa kina karibu sana ndoche baba. Igo.
Amina sana. Tena ngabangina. Tutaka toru no moroberi bono tena igo. Bono tachake babu murai ai kolere tukanya tare kwa yeli ere kagocha. Sana AWM Adventist Women Ministry asemeremo embia mogokora ntomanyete idara eyo ya abangina AWM ni idara yereyenge sana sa chikanisa cheito timanyete gose numo kabata ka project kandega numo kuja gokora so kweneke ngamwanyale kwa mugo support chikanisa cheito Kurende umurai ikaratu akurira na bago cyangwa nyerere ante binga ya ntutu ataka abanyumuro bivugo siba ebitambaiga osebyoko orosirosi ebitambaiga nebiseso iga igobono umurobe yoyo nogendrete baditu ya tokena takoto koletera emo asemo kurwe district ya Kenyoro awale motugaiga nebijana machachari bali babwate chinguru kegima chinguru ejinyare ko bachigo tumeka asencherengi ya yoko irali ngana ingana bali ko tare nsengi haleluya ebakorunga wana ambassadors anene ekubata kanumero beryo oito kwe kanisa 70 day advent ne kiumbe gati ya bali tokorunga junior youth elinde banyala ko bagotoa ogotera karibuni sana DJ beka ogotera go kagete abamba gukora kuruwa no to ko bato ko numero beryo matera ainde to chake chinga kichinde Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tutembeleze kwa furaha. Tumfanyie shangwe kwa zaburi wako, yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tutembeleze kwa furaha. Tumfanyie shangwe kwa zaburi wako, yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Bahari na ivumbi, vyote vijazavyo ndani, vitonaye Mungu, vimapo vimbe kwa furaha. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu.
ujasiri mwambie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana, mwimbieni Bwana kungali nafasi. Tutaimba nyimbo za furaha, sote tulio hapa duniani tutaungana tuwe kundi moja, wimbo wa msana mwana-kondoo, mbinguni juu tutaimba kweli, Yesu akiwa mwalimu wetu, waimbaji jambeni tusikose pale, mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana, mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana, mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana, mwimbieni Bwana kungali nafasi. Dominic. Yes. Bangi yoirie mwanje no mwezi kwanza yao sai. Bono bangi ndodia. Kabisa. Iyo bana sana wasaba kwa chinguru. Itarenga hibale bono. Itare yo ba tuiteira. Itare yo nabo bale kwa soanex. Akana ibiga mwire. Ituko tokonyana kwa to goseri kwa pesa ya sobwamo. Inyora ndizi divine kwa temero bali. Au kera gati yewi gosekera litukoli wiki utagira Jumatatu mpaka Ijumaa. Chinsa ikomere chamambe todoro muruguri kwensakia ekera tokuboka amona bakusibaito twanyara kubatoko bahereza liye nyale kubaha kwatika kuruchingongo chionsi chienze aneno rongo ruwa busiboigo twatemberogeri a kuna na yaite kirokenda sobo mabwa na bekunya kana kwangana ko yaitera makomu na kwanda ikonyara koba okonyara libaga lyogose balibo na ndeba na baje ko na bakuru kuitani na kitu wako tumecheza nini? Umetucheza hapa nini? Lakini mbali tofauti yake. Mbali tofauti yake. Karibu sana baada ya abanasai ababa Itare SDA kwa swatole divine service. Ensa chenu yoborandi. Pia mono sana. Tonyara kwa kurusia ketaseni kwa Ndizi Television asoke toka batoko seni kwa pensi asokwa. Karibu sana abasai munyara kwa mogo tokote.
totenene mito ase chira cha Yesu tobarande abantu amangana igoro yogocha kwa Yesu tosoegoika amatabekanya tobakurere abantu tosoegoika amatabekanya tobakurere abantu totenene mito ase chira cha Yesu tobarande abantu amangana igoro yogocha kwa Yesu tosoegoika amatabekanya tobakurere abantu tosoegoika amatabekanya tobakurere abantu Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Incho minto totira sebitunwa Towake egeturi Tobatemye bachiche asenyangi Enyangi yomano mwanya bato Bebo ye eyanga yenyangi Tibacha gotugutwa isiko Bebo ye eyanga yenyangi Tibacha gotugutwa isiko Incho minto totira sebitunwa Towake egeturi Tobatemye bachiche asenyangi Enyangi yomano mwanya bato Bebo ye eyanga yenyangi Tibacha gotugutwa isiko Bebo ye eyanga yenyangi Tibacha gotugutwa isiko Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Gitorara intwe n'abanyamondo imoka toso intwe esengi Tanesegi mitesegi yemyoro korende nesegi yomoika Amina sana esegi eri yaki Tali segi ya mioro ntunto konyara na segi ya mioro mbaro babwate experience Kia oko ruana ne mioro na matimo na vinde kolende buna intue aba Kriste segi ya itone yaki Neyo moika no tole iga ime Ye kanisa ya Kenyoro 1 ime ya Kenyoro district asoka natoko batoko senigwa twensia sobwamo na kwene kianga tuanyare koba ato ogoikera chinga kibunechi ase bali bagenda toko bagotobwate gwetera ase mitandao biamono sana ntoroje ujumbe chaino narega igakuru kata okay Kenyoro kumbe twarora kanene mpaka Katari yeah.
Ana kwenda se Korwa Kenyoro 1 and Violet well represented. Happy Sabbath mbia mono sana. Na balibande Korwa chisemo chia Nyachichi bagenda tukoba gutuma ujumbe yabo. Inyoranga Ndizi TV ne station yabagusi. Nande neke gusia koraki. Eke gusia koraki. Amangana mayetoko baleteranga itoko Rusia. Kusi ase binyoro byaino. Igokora ase kenyoro kiao na erende. Abo turajaga gusasimama naye mambiende togochire sitori. Mama te sitori. Ora no ante bia yo morali njo manyete no twalenga ko Maria kanisa naki hakuna kitu kama ya bono ngochanga na mangana maya onye no mogano mobokorete naye ngomuleka kabisa atenga romo ngina buno bono igwa anyway no toleka ikwenekia natwanyare ko batu gusanga amona inu erieta ria nenche ngoro kwa Josephat Amesi erindeke gima tonyare ko batu kwenekia ngatwanyare ko ba atugusanga amo nainwe onyoni rishabikiria Ndizi TV nimbaligeretie ase kanisa ya Kenyoro na kimogoteba abanyakenyoro tari inje narika nande naragoteba Happy Sabbath to my church Kenyoro. I'm Victor omwana ogechuki wamomanyiro yo machuki na wasalimia nyote museseniwe na kimogoteba bas abana baino bakonya gutuma ujumbe ino na banda banga bagutubwatia ayemo ase ayemo oikera boni gatotegete nande turaira nase studio ensemo ya kabere turanyora e break nkeigo ikira twanyora break nkeigo nto koirana tonyare ko bana nto gusanga amona inwe ase divine service ensa area enchenu ase bana togochiko batokonyora lingana diomonene mparenga mona nje togoteba ntogenda ko batogo sesenigwa ekamere yingweterega una ayekororenga koimugetie okoboko igoro igo parenga mona nje togotenga ntogenda ko batogo seniwe mambi ya bono biamono irimo okoboko iga haleluya chinsa neri chiko genda bwango Elder Dominic timanyeti manya ya ikire saa 4 nande tara tuacha gitagekechi Elder bono na kitu wanyorugocha ndoche chinsa chikunya kogenda guka na nje tingi wetindu gaiga bono aye producer koranga nabo ganti getega ino moira Ndizi nje ndabuta gaiga ande twitaga ali breakfast getena rayati gari nyinge iga kendo ranywa ne nyinge yale ande bono nje ngoira na ndororo nje ngoira na ndororo ali Elder Dominic na nda oranywa ali ale ngengia sana thank you tokenda se break yake elinde ndokoire na tosoe as a divine service atogochuko batogose ninyora chikoya cheito baada ya marandi elitukoria rero chinsanchironge igo na indekere kwaya ngoche okomo gosebono okomo tokoraki tokogenda iga okomo tokoraki tokogenda yabona sana back to studio asensemo ya kabere lakini yano tolentwe Morisia tiga tumwarigania sengenchu yogotoretera abageni barasiga tito Mbiyama sana omo abagani baito Bandis TV aso gotorentera obrandi oboigabua obwansu Bandis TV una bogendrete iga ona sengiyo chisa twagonda bugango litanga ntwa tigango tubaregani abagani baito Bandis TV aso kobana intu bakoda karibu mbiyama sana egento kende ana ko gania abalisi bonsi biase bale batenene abalisi bikanisa chionsi kumoranja se muri motenene abalisi abejikanisa bonsi ase bale motenene abalisi bejikanisa cheito bonsi batena ase bale abalisi bonsi nigeri baka bali balisi ko bajire goja akara batenire iga onko molisto musoni atokwani kwani aba ya bonsi Biamona seri baga ekanise ngima na bageni baito mwakire gotobwate cio sasima na bakwani rimbu ya more ya toinyore atore bosibwa monene motongi oito Nyasaye yo rigetikero yo moito to mosasima se chinga kiechi no nabo kero tora bange nabo naende nare koboria ngatoruo botoere rubo isaine
Eliegero gusasima kweli tukukonyare ko mwao bonene mutongi oito Nyasaye. Mbia munasiribaga. Abalisi baito korega mwensi. Mbia muno sana. Barora baja utusangesi batanya goche kanisa baja rero tinangasi more. Baja utusangesi batanya goche ase kanisa. Please tenenango. Abagandi bali baja utusangesia. Batanya goche kanisa tenena. Naro dimo kanya batengaria. Very good. Naro dide yes. Yes, omongere Jerusalem chuba kwani aba ya bons. Ganda ikago itakuwa ngo wacha bwa kubusio. Mwali baga soke go. Yeru. Oh naye inchugo. Pia mana mulisi aselibaga. Inche abake igo bamanyete. Marieta nego nkorukuta bitonjiri. Inche babasira asengencho y'obwanchani obonene naki kiagera natokarera asengencho gosasima enchereri mwachete nere yagerie yang'eire chinguru inche natigarete tinchieti ekanisa yane gekorukuria opadia saba district yane musabisabi station yane Matutu abakoreri bwane women ministry asengencho obwanchani obonene nakimwarora naimoka natera asengencho ya maiga amange igo narwete iga 1993 naria abalisi baito bali mumanyete ari mwang'ete transfer guchienseri tincheti ng'ende ndare nonde nobakoreri ne family yane yonsi Nyasaye tigabaseni na inche nagokira asengencho nanyorire CCTV na inche omoiri orio no gategererete neranyore ng'ana inche nakwanire korwa moseni gwo bategereria obuya tigo moiko bamo na intwe twensi. Mbuya mono togokora kire kanisa erore balisi babo aseng'encho egento getwateba evangelism kiti okomoranje getwakorire tobabaremererie torore kogera DCTV abanju baitu bakire gaiga baramo naintu goika chinse echo naye tubase kwayerera kogenda otige emereme yemi egende taba DCTV ya torrent egende tokora otherwise abageni baitu ba DCTV bali bacha ku town aseng'encho yo sasima naintu rero tigabatene nase bare komoranje. One of you very fast na bagocha to introduction aba minto bachire gaiga nabwo baru Kisi town baja kutusangisira rero aso kusasima na intu mwabareganiri. Okay, tiga bano batatebie Marieta so that tobamanye. Pia mono sengenche chinsane biro nchugo chaiga. Elda nchugo chaiga bwango iga producer nchua. Ono abatole timu gatimaite gosemora rionde naro chamagega. Naro boli naro to tenga ngo chale nkuru gat tayo. Ono tuchake naye. God is good and all the time. Asa Marieta igongoro kwa Joseph Mokogoti Ndisi TV obwansu mogusi emisa Jumapili kuchaka chinsa 11 mpaka ense yamo ya Margoba na okonyora nje Joseph Mokogoti ngwaka aselieta lya tata elio mwana elio moyo mutagatifu amina. Yabana sana oyo no mwalimu naenda mukatekista ntoli nogo siseni wale atu wanamba ko mukatekista aga pia mona. Thank you, karibu sana Elda. Abanju asomanene haleluya mbia moreiga njeno mwenye chibwa abange bari ma abaibure twe karona chakire gasia 1978 pastor inga orukuru kugachi barenga bamanyete district yaiga tena nango bari bamanyete pastor gachi morochi nabake sana amano morisio kurukugano magako kurukumakuri orenge oreise the president of Kenya East Union akanyorango somtabaka secondary school
twabwate emiroberi ogokini okwegena kwa abantu kugira ngo mate bakobori nga tweigura amakumi ara ayerende seineta yankware gocho osome nyamanyo otokonyo okiri okwegena kwa abantu 1979 ngachaka kwigeria Kristo boronge bwaitu, the Christ our righteousness blessed. Nyasaye agakonya abantu abange bari barenge keombengere kiarengo mwarengo mbaro barengo ese kiombekio ense yonsi weta nabete narenge payonea ye department ya abana nchinjage tie kiombeko mwara abana bagokora. Our first vacation Bible school na tu akorete tendere yani training lakini entangani garibu tu akorete and all along naringo muraibu kiombekio abasama tukamange igonya saba siseni. I'm happy konyora abantu abange baringa bake abasaye asukwige nokubari mabandi mbaro yasaba akwe asons Yamana sana kionchonga mongare yankorwa ekiendege SDA church ire bonchari Elda nero gotokonya sumoro bwe lesson ekera tutara cha kusanga mona ino kitora ali studio na baba kutora. Karibu sana Elda. Happy Sabbath. Happy day. Barenga tukorigeri Ndizi TV. Ngonya kondoro. Thank you. Erese ni maambi. Esabato maambi. Marieta Bosire Dominic na Mwaigu Morisia of Victory SDA Church. I think this is my third year I'm serving. Headquarter in Nyamira West. Alibunogo chalia. Alinoonka. Lakini yo bokora libonde. Konko bokorera Ram Hospital. Aria as a psychiatry and rehabilitation. That is where I'm heading. Nyasaba siseni. Biamano sana. Mwonya oletiga no mokore lionde iga kimuachira alira muga ali rehabilitation center ali gesonso. Kimogo chaga alia nero tenete facility yo. Mwana nara onere maybe chiumbwa go chiaechi goetero konywa binyewa na bintu binde. Oyonero batenete gali na kubakorera guidance and counseling. Hallelujah. Onyo mwana go kare go semoiriga ire namba yae. Ngochukwa nande ko ngakire seminga missing aibo no kwere tomugani oligochi. Karibu. Biamono, happy Sabbath. Happy day. Mogo gete ko baiga. Pi tindarora. Tindoji. Kono moko ka go chinse iga. Ye, ose ngo yunga bire chango chinse. Yeso ko chigoro. Ose Yeso twacha ko imokigoro. Ingirende mota ko ra iga ndore iga. Biamono. Nchengoro ku Victor Sultan no iwo banginde nkanya cheki. Ali Ndizi TV nigonde litanga nigondo mwana sport ngokora amangana mayeye chigosori. Ngonya kondo. Pi itukoki. Ewono. Litanga nigondo mwana sport igo chinse chingororo kana lakini chinsa chinyinge igo ntenelete bipindi igo nko manage productions. Wana aseli yete bakando ke production manager ige bipindi byonsi ipi ninje internet una nabate inga abana abatera gabuya iga moisoko bari kanibuya andi nabongocha abongo yaberelie company nga ya gaki tubekire gali amaguta twende tukwania abana bali mbeya mbatera buya gaki mbatenga buya mota edito ba echinsa chiabo 1.5 hours ngo ba chionzi pi mobali kani abali mungai bali abali mobali kani abana ubono egere ninchengiche egere mwante biringa ki mwabeire tayari egere mobeko boso kwembeo sengenjo maite no nyambono mbaro ba machiko nsoki abande bali gotera bunabasaye bali gotera uyo ndagotera kali gereti gochia abangina bacha motu aboga lakini twababeire itukolinde bono mwamanyire gochi motua egere to gocha goche kanisa kere kanisa bona monto mogoto ali kanikere kanisa egere toche tora ndi enchiri ekera e company ya twaro ile ngaki enchiri na intu tigera ndi gwetera Ndizi TV era nete diba kera asekero omonto toro chine no mukatikista no ara yani kera nsemo aseigo twagokire gaki asoko twaligania na inde angagerete mu bwate namba ya misi bono chikanisa twaligani toche kera kanisa egere ninu tokoni isikali umaite chikwaye chichiatera mambiende igana wora nyore gabana galutenga kwa yanere ya tere talibia tikechenterera iga biamon Yamana sana boss yana and my producer na nche litera ngoro kwa Josephat Amisi ninche ngoleto morobulibwe bwansuye sabato
korukuru chinsemo chiri chanyali bali masabara masharuguru igonde nando Morisia bwe kanisa ya Kware Central SDA Church Nairobi Embakasi Pipeline District Morisia na chakate siyo Morisia Joseph Joshua Ogutu nere nabelire nere omukarani oibwe district ase miaka menge so yazina chadmi kurubo saibwane mpaka ase na ikeire nanje natayanga kitwa tokere gusitwensi tokoreki Moses niwe mbia mono mbia mono sana Morisia no Morisia Joshua Ogutu mbia mono ase njo twendera bagani. That is a sign of good connection. Ono ndisi TV ya tebirenga nejeira negocha asikanisa jeito bon tegoja goja district. Lakini condition ba tebine linga ekanisa era participate mono asokoli ka Saturday morning kubuli maswala si lesson na ko comment as lesson na bako kenyoro wani ya comment mono kenyoro tu Jericho ngetumbe ine bako jakera mwaigure. So moja ko participate mono na boni matoleiga YouTube chisimije na bandi sikana ali babekire abaroji matole bosiga iga ando sibara sensengima kiro monto garoje gana yesimi ya kwanya koli gasi otherwise goikirabwo twakolensa mayabagani yamo to sabe to sieke tato munya samuno moikomo chenu mbuya mona senge nje chinga kichi gato kumanya bagani mbuya mona sa senge nje barali bandi TV aba ikira sikana seito nemere ba kolire miya aso kiningana liao tata so bakonye nando baegerere kalbara agenda kalmire meye vai mukiriteria yugo na wekeka ko na meso buko bwense tu asabira maka aikazore zia mabra Yesu Kristo mutolito amen. Yamana sanelda kira tokenda toko batukwebanga for divine service abakoreri baria beri tukonga getena moko tayare gau rinde na into tunyara ko batukoira na sembeo aya mase ya moto nyara ko batugusanga mona inwe twagokire naba yamure twagokire na inde ngatwate bango karakitore koira na tole rinto nyara ko batugusanga amona inwe amatera ino yabeke YouTube rera mangana chire digital amatera ali toko yora YouTube na toko download twakoraki twayabeka anya gotera bono igo onye murabeka matera ino YouTube nabego tobera konkwanyora twachire twarambariria are korigia matera kochikwa chitonje bwateki amatera ayabwanete ko bagagutumika asogosasima gwaito gwakira rituko create YouTube beka matera ino garia kitoko ligia matera twayanyora konya murabeka mogo twarende chiade copy echichia ya matera ino twenda na chiracho nto twenda kwerusa libono koranga bange murarusi na bali boigo mogendere to koba mogo beka matera ino are audio genderera ko yabeke chibicha kiagere iri ne TV bono ntogori ko chitwa bugia audio to kubugia uria ogotera kori kubwateki chibicha komo ikororo timora koraki timora nyorwa igo bono togendere ko batukweriga twense asobwamo asengencho yobokoreri bwaito bwakera rituko bagakambia mono elders tumanyete ngatwaje tokabambushi gatigati wiki gaiga lakini mugatwarigania imeroberia nyare ko baigwikirana asengencho bokoreri bwa rituko bia rero. Thank you elder na bali twanyara ko batukubwatera nekera twacha gatikabere ye wiki gaiga tugaja tukaba tukurigereria senaro twachete nduchiete kubatarira tukaganya tokenda rituko rie sabata ngo kwana iga tuganyete tosoembeo tukachikuganya rituko rie sabata tukenda tukaikororo iganga kumbe nonya netu gwakia rengo internet yekabura bona anto gasinyo ibonekera tokote ango ja tole kenyoro nyuma tutarachari tukolie sabato katika birangora akora kitole kora mnyoka tole mbabwate gose stima iga umayete bintu bigotumia magane stima ta bintu binde igobone inkati tuye bintu toko batukorigereria aitu nkati yaria tukugani nyora bo igomoroberio yo igogochakire sabato tituko die sabato saa 12 utarache kanisa tunim na bakonyora tukubekera matera na marandi balisi baito batoletere lesson mapema nyuma tutarakora tutarenda sa kanisa cheito biemano sana na inde asentunde ndo mwanjo muligire bigeta seni kiandizi television maiga yokurwa somo timoko nigotore eyemo ase yemo kurwa ase district ya Kenyoro astogendra ko batoko sasi matwensi asobwa mokurwa kiete kwikira boni gato anyara ko batoko seni wa gwetera chinchira gati yabo chinchira achia matera chikwaya cheito chie chikanisa chanyara ko bachigo sanga amo 9 nande kereke nainde
gukwarigania senchira ya bene ase ensa enchenu elitokotabanga nero ensa elitukunyara koba tukonyora endagera ya igoro twebangire kuruga iga onye tunyore tiribaga kwende kanisa no regari nyagitari ekero kende TV na bebe kiraria ogenda tokoba gutimuka sasima mona intwe kurwa ase district ya Kenyoro ase goseise yobotenere bwaye Pastor Daniel chinga kiechi ko barigania ase ngencho yobotoerero na gotegerera dingana dio monene. Karibu sana Elder. Hello, happy Sabbath. It's divine hour, tusimame wote. Nyamaza. Nyama tuimbe. Nyamaza, nyamaza, pawe kimya tu. Nyamaza, nyamaza, upewe neno. Tembea kwa upole, anatukuzwa. Amen. Sifu vakasing vakanya saumo sesenia vitongwa viense movake mogando igoro movake tata o mwana no moika. Amen. Nyasaye buku boko nene itukurie sabato tuachira asore tukubori okwane na intu na ende buna wanchira asere tari ya Yesu Kristo mabori itu. Praise Lord. Praise Lord. Biamona sana. Biamona si chunya sabe na intwe. Kwa nyale wika sige sa simirukiae. Yekuru kwa silitaliae. Kanisa ya Nyasaye. Chinsechi na wakaribishire ase divine service. Program ekobwatia una egendereta ya. Tiga ase nchaba gani bakaribishwa on a special way tigandole abaminto kuna tuacha sikulikuwa sikanisa jeito tiganga gondole uplands semole mwesi samagoko good karibu sana next Getumbe. Good. Getumbe, thank you very much. Getumbe Elder Mika Tukwaningo. Upland. Tafadhali. Elder Kenneth Tukwaningo. Kwa niaba ya Upland. Jericho Church. Tiandorengo samabako simole. Jericho Church. Good. Asing Joel Daliga Igamotu. Margaret Tukwaningo. Margaret Martin. Where are you? Biamona sana. Kenyoro 2. Good. It's a good attendance. Kwa niaba ya Kenyoro 2. William Tukwaningo. Good.
Kenyoro 1. Pale ambao tuko kwa hii kanisa saa hii. Good. Peter Sunday, tukua lingo kwa niaba ya kanisa. Very good. Then Kenyoro 2, Kenyoro 1, na ana otobwato mulisia to musoniogeti. Lero mulisio mugako mona sikanisa ichons. Na iwangwa kwa lakini for this time just wave. Mulisia ogeti. Now, Mother Church, Itale tiandole samoko. Good. And then, Mauricia David, where are you? Can you greet for? Bas, mbiabono sana. Aba ni wetu makaribishwa. Tiamba karibise as a divine service on a special way. The program inaendelea. Thank you very much. Kurumotua nimbaretere balitora nyale ko yasaro linga tunyale ko ba as a program. I got next to me no Mauricia Julius Isiora. Mauricia Julius Isiora tukwane. Next to him Mrs. Pastor Irene Nyambeki. Then, lastly, is our district pastor, masaa yake ikifika, atatusalamia na ataendelea. Na program inaendelea. Inchene eba. Onkuru kwa Mauricia Joshua Ogutu Gongera. Praise Lord. Thank you. Na abakwa naende bwakire buyaiga. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Samuel ya kwanza. Chapter 5 verse 6. Kitabu ya Samuel yelitangani sano. Ekefungo kia yaisanemo. Onya mwaigoire ego soma igaso munweke gusii. Okoboko kwa monene gukaritoera abantu ba Asidodi. Ere agachanda na kuoboya abantu bonsi ba Asidodi amo na orogongo oruo ruonsi. Akabaaka bakariegwa n'amagumba. Yanja akabuya bono okoboko kwa monene gukaritoera abantu ba Asidodi. Ere agachanda na koboboya abantu bonsi ba Asidodi amo n'aba borogongo oruo ruonsi. Akabaaka bakariegwa n'amagumba. Amarikae nagareiwe n'omukwani buyamono. Tutene namba tera ito namba 14, namba 14. Tusimame wote. Una
Omacheno Nyasaye, mbiyamana asenge ncheke ukiwa gima. Mbiyamana asenge njense ya bene, kwa bekile nsema asenge nchokuragere kuru asenge ukiwa wanene. Bono masangere kano mwenzi bintu akira asole Nyasaye muna banto, di tamani otu aberi bibia ito yuko sababu ito Nyasaye. Jinga kyo makwani ara denna asenge nchoko kwana mana itu, tuasabira watoeru kuwa kumia. Ngatia ito mbaro wabwate, emechano ya kerenjera, na mawere Nyasaye ito karo kende bira bakole mbate kata lingana liao. Bona tuasa bira asenjera ya bene manole toko toeru, lingana lira aletu Nyasaye ito lito seseni tuansi aso wamo ikatua kolire, ekiagera tuasa basi litera Kristo Yesu mbori. Jericho, tunapokusanya sadaka asinga kieki bali bagusangi sadaka bagoroke bajangusangi sawa. Tunapokusanya sadaka, Jericho mtanya simamisho kidogo. Wale watoto wa pasta wako wapi? Tuminde tunaposanya sadaka, alafu Ichere nitatupatia special item katika huu mpangilio. Ichere msimame hapa kando. Naye umwenjua umwengelea Mbezi TV, karibu sana in ya divine service asini to yomurubayo obene obwansu bwesabato ubwotira kirali tuko bwesabato nechinga kirabene tokosoa sini to yomurubayo Nyasaye naye akire Nyasaye byomono asi kumurwera kisadaka nititais ekansa itoni wate CFMS nane wate inchirende na ndokoro omuga chigo kanisa ndipo mwa sadaka chigo. Wote tusikize hawa. Machafuko, magonjwa mengi, mauaji ya kila siku, watu wengi hufa vitani na wengine hufa
kufa kwa njaa, hayo yote yatokeapo wanasema ni kawaida. Wasafiri amkeni, tuihame dunia hii, tusishiriki dhambi zake, tubuni dhambi zenu. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Msipende dunia hii, wapendao dunia hii, maishani hawana Yesu, wanatumikia mali tu, wapoteza haki za watu, wenye haki hunyimwa haki, wana Mungu huona hayo, mwisho wataangamizwa. Wasafiri amkeni, tuihame dunia hii, tusishiriki dhambi zake, tubuni dhambi zenu. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Wasafiri amkeni, tuihame dunia hii, tusishiriki dhambi zake, tubuni dhambi zenu. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Wasafiri amkeni, tuihame dunia hii, tusishiriki dhambi zake, tubuni dhambi zenu. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Ile tarumbeta isikike, waite watu wote, waondoke Babiloni, Babiloni utachomwa. Ile tarumbeta. Tunawambiaje? Piga tarumbeta, tusimame kwa kuombea sadaka. Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, vyote ni vipaji. Amen. Asante, tuweze kukaa. Asante, tuweze kukaa. Itare SDA Church Choir wanatukaribisha kwa wimbo mmoja, wakitukaribishia mnenaji wa siku ya leo. Karibu sana ayo murigereria Ondizi TV ngari kwebana ndege Swahili mono. Karibu sana imeyo bwansu bwe sabato Itere SDA Church Choir. Pastor atasimama immediately kutupatia neno.
Patimosi. Kaonyeshwa malaika akitoka juu mbinguni, naye alikuwa na uwezo, kashuka na nuru kubwa, naye alikuwa na uwezo, kashuka na nuru kubwa. akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. nuru hiyo ya malaika ni uwezo wa Injili, Injili ile ya milele kwa wenyeji wa dunia, kuandaa kukutana na Mungu mhukumu wao, kuandaa kukutana na Mungu mhukumu wao. akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. sote wasikilizaji, Siku zetu ni za nuru, tumojeni Baba Mungu, siku zake za rehema, tusishiriki nazo dhambi za dunia tupotee, tusishiriki nazo dhambi za dunia tupotee. akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. akatangaza, tokeni kwake Babeli,
zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. Akatangaza, tokeni kwake Babeli, kwa kuwa dhambi zake zimefika juu mbinguni, na mapigo yake yatamshukia. Praise the Lord. Praise the Lord. Mbuya mure mwensiga. Mukaba moyo buri kia maoka kuimuka buka ngani gage tweke uno morogoba. Bwana asifiwe. Ura nsogeri ngo kabisa maigandiro mayete wiki ngi makoba isiko y'abantu bao igasinero. Tigamo bako monene na ende ntebe mbuya mono asenge nchoye ritukoria lero. Tuachire aiga asenge nchoyo konyora ringana ria Nyasaye. Tugukura ntokora yande ekero twakurire nyuma yokurandi. Tusabe. Baba wetu na Mungu wetu aishie milele, katika jina la Yesu ninaomba kushukishwa chini ya msalaba unapoinuliwa. Saa hii heri ya kupokea neno lako. Tupatie utulivu vile upendavyo, na mwisho tukiona umenena nasi, sifa na utukufu ni kwako. Wewe umejitualia wana wako, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Lingana linene tukurigereria ritukoria lero origoteba tutorie kurwase oburito bwoko bokuko. Save us from this heavy hand. Tutorie kurwase oburito bwoko bokuko. Nyasaye nintare Buna eno kwata rete boate boko kwane ninkwane na yeburonge nintarora encherabu Yesu ntare. Aba Israel kwenye basokire kurwa Misri baetire roro na se roro baumiranire na makongu na mororo bono gobale ense ekurukwa ange gujikunye taboria kwarange go soakana nime kabisa na soro gendo rwabo gatia igo ya bitireti go ikabare gutacha mumadira kiri gutacha kuikaya ale kubitiriri batache baite egeko bagekoreki gisagu kindi ki ale kutaka kubatanga igese ya ale koba enkongu lakini ase barabuo engorore egekone bono baetaniri Sinai au bairwe sanduki ya machiko na nigera ase gatigati yabo eyare kuraga ebintu gete bibere bitatu iganko batebiri kuri alero ense mentangani yare kuraga obobui bwa maisho marone ensemo ya kabere yale kuraga nga Nyasaye no aramona barabi amona barabuo onega ika ko bago kigosoa asakuru kwa asidoti no muchio yomo usitura ruke kinyure kemo asiba tegete gosoa
lakini bakaumirana n'abarwani bande besegi ebyata bari kurukwa Abafilisti bakabarwania esegi ekarora ekiagera konye Abafilisti bagunduire ring'ana erimo ng'Abaisiraeli kubabogoretie agasanduki aka mokubabuga segi. Haleluya. Kubabogoreti agasanduki aka segi mogokora kieki mokubabuga, lakini ng'akiturakore ninde tubaure agasanduki aka obobui bwabo bokoreki boke bone segi ekarora tigachimakali kirogo some etabu ya Samueli eritang'ani inye nabokora nga Samueli konyochori rutiare kobo mukwani obo enamba ya kabiri bono kubakurwana obakurwana bari ne sanduki ya Nyasaye bari no bwege nunga Nyasaye no akoretegerekie no are. Was very unfortunate for them kwenyora ng'esegi yarorire ekerengo esanduki ya machiko ya ibiru natarie koibukuru andons kurwa se nyomba yangu ya Nyasaye asiyale kugacho kurwa sema Abafilisti bakagenda paka bakaikasa batatakire guika bakanyebogori ora rabona banyebogorete ase bari mukora asome Biblia esanduki ya machiko ngokunu yarenge nonde bwensi, lakini munyolete bononga ntige itete umusacho yo muchite gutakoranye kuna tekora gerekie tewa ekera tema konye kunangi kya moberete agakwa there. Lakini Abafilisti aba number 1 mbali gusasima Nyasaye oyo w'Abaisiraeli bakora gerekie bagusasima. Number 2 asiga tiyo komenya kwabo egentokero ekingi n'eki Nyasaye n'ebinyasaye, lakini aba basoire bakema ya Nyasaye ime no baikaransete paka babuguiri esanduki ya machiko eriekerogo soma yakabire buya naende ikabekerwa omugwekano bw'abamarayika babiri barigiriraneti. Mbao boete nono bimarayika none bimarayika ebyo mugwekano byari mbao boete, lakini bagasibukana ko batayare konyebuguria ekerengo bakonyebuguri buna kende gyonsi abalia bagayikisobo asidoti na bakanyebika ange n'eki Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bakanyebika ange n'eki Nyasaye kerango some Biblia bandenga bakarara bamanyete no ekorete gerekieke no ere, lakini ndokyo gukumia esanduki yarokete ni rieterekera ire meseri abanyirindite n'eki sanamu kinyerigererete ekero gusoma igitabu iki kia Samueli eritang'ani sano okegotebanga mambia bagochigocha mambia ndiririeri the following day onyendero banyeibete mambi Jumapili bagochigocha ang'ene sanduki eriamo n'eki sanamu kiri bakanyora kisanamu kiabo kiakorireki kibundegete kinyegwerete yani kire maumama kegusiomate kegusinkemba kite yani sanamu erie kawa ekaguma umama bune yego sasima none kisanamu kikatebanga ekemwarete ta nkiriki ya butambe ase mwakereta tariyoroke bwene to koreki kobera ano matege ndo yakongoki na iga Abafilisti bakakang'ana ering'ana ria kawaida nande bakagororokia sanamu yabo nande bakayetereni bosi bwakerekieke bwe sanduki ya machiko nekero banyetenenia nande bakarara nande mambi bagocha bakanyora nande sanamu yabo gegwete maumama bosi bwagentoki bwe sanduki. Ona abana ba Nyasaye ring'ana ndirega igantete ko gocha nkige kogera pastor watebe tenga totorie kurwa soko bokugukurito ekero banyoranga esanduki eriani gegwete egento yakongoki baganza kubura n'ing'anda okoro rigenteke injira giacheta
nkebwate sababu lakini mbaikira na ichibu bagatebe geko bakebe esanduki na intwe ko bana barabi na intwe lakini Nyasaye atakawasomia mangana abereka inambe ntangani nje Nyasaye bwa mabera no buya ekora rimwanye kunete kanga no mwaka rategereke kwani uzia nga yakwerete kisena ali esoko kikujesira ngana arate kora gereke tegwa akakwera lakini aba barabu banyitwekire ariko kunyore sanduki nabona ari gwetweka banyitwekire muri cyogoro bayetwekire paka banyikiri araria asidot sobo nande banyeterekire motu bwekisanamu nabanene bakagenda kurara kisanamu kiro kikateba ngantu yaya lakini baru bagocha mambi bagacha nebikuba byabo kerege ntombu yake korete kerekie buyakere bara bayasai Nyasaye katakubasomira neri marioka I am so gracious nje Nyasaye bwa mabera onye ndinatagete kubaita kangana korete kerekie angana baitete yani atana ki Nyasaye kababera abukiki makigima asogo kuna leave alone taking the ark touching Bwana Yesu asifiwe. Leave alone taking but touching. Nyasaka babera asiri ngana liyogo kuna because ya no punishment ya rengenga punogo kuna iga wakore kereke wakure iga kababero kwabera kore marakarenga. Number 1 touching, number 2 taking. Okwabera kugacha Nyasaka basominga nje no monge bwa mabera my brothers tiganda abaro kinando monge bwa mabera kangari mwakune te mwakwete lakini bono nande mwakunire nande mwairire na bado murakora kirekie murakwa. Number 2 Nyasaka takubasomiringa nerimo ase kenyamoro dikobege kenjere raisiga that we learn that when God is silent and seems to support the opposite, all cooperate with your foolishness. Do not be so sure. Ndinawa tomo kalimani kanga na kwa na unchori. Akibo ntigankwane. Ayo mutegereri ekero Nyasaye kirete. Tari ge minute nganigaro mobe. Ose gatarochi lakini gale merane tino boriri bwao your foolishness ekronya sakirete my brothers and sisters taringa tabwa tigentara kore lakini gale merane ti agakore ndokoro kanga cooperation. What is cooperation? Agakoro kobwata na no boriri bwao yani taringa niga taringa nkendeke yani tasinyiri gokora na batagete gokora lakini aremereraneti na nda sokoremera no boriri bwao tore mamono ngakoremerereti. Bwana Yesu asifiwe. Timati gose numero chereseni yeyo ngekera gutigete bakuga kune sanduki ya majiko bakuga genda ari siga kirema imukanye rusyo taringa asinyire gokorera kende yaya tari asinyire utatiga gagukumire tio boriri bwao na bakorete kerekie nande tweremi aso boriri bwao igai wana ine nae no boriri lakini tweremi no boriri bwao. Do not be so sure nganya saembu ya korete kerekie buyara mona inje yaya nigai wana ine nae no boriri bwao lakini torale ma ngabona Nyasaye mbuya korete kerekie buyara monaye kwani ngiye kora Nyasaye gotiga aba Filistia aba baleme in this foolishness baka baire sanduki ya majike kebungo ngiba koirera baka yani Nyasaye nanda abatige tabaka yango ndababoli
aba malaika bakagenda bwa Aburamu amini Oroti bakarubwa Aburamu bakagenda Oroti abantu ba Sodom bagatebanga baiseka uba onto batageti abuto tagete mbandoki aba malaika. What was the reaction of God as a chinsejo abantu bagaukora. Number 2, Uzia agatakuri nekerengera liekia kokonye sanduku ya machiko tekora kireki tegwa ngikia maberete agakwa monyore elders chinga kiechi kemugo chinga kiechi konye eri okure bamurabaye na mukamu murayo ori ori getiko twaro bunyasaye nero korireke okure na rie segie korora pake sanduku ya machiko yakora kireki yagenda so ekeninki nyasata geteko kora. He is cooperating with the foolishness of the Israelites, but they should not be so sure that he's going to live with them. Ekara barare bare mete nkiki bare mete kotore ne sanduku ya machiko esegi ko karatore ko bugatore lakini bora ya achire. Then again they went back kweboria mabori ninkieke kiaba paka nyasao cha gutiga esanduki yaye eria sabe gituko bwata na waito nere yagenda bobisa mbama nyanga kubago somiwa naba Philistine ngokora bare kerekiege somiwa bare. And my concentration is in point 2. Tinda diko diri na point 1. Point 2. When God is silent and seems to cooperate or support with your foolishness, do not be so sure. Bwana asifiwe. To Yeremia ekero kusoma kitabu kilitwa soma ya Samuel yeritangani sana ibungo sita kwa yatebanga okoboko kwa monene kukaritoera abantu basidoti eraga chanda na kuobo y'abantu basidoti amona borogongo rurwonse akabaka bakariyewa namagumba ko baremete ngabahurire aba Philist aba Israeli esanduki ya machiko eyibare kobogori go chesegi nesegi yaba yakaragere kieke yabuwa babuwa bono teria se bare yarongire nsemo yakabere bakera myanga bono obo buini ntutobwate bono baisirani bakora tigere kieke babwati bobui tirimba kabana ochinse my friend kamana kanyoranga nyasaye agakora ringane ritu asomire. Number 1, okoboko kwaye gukakora kirekiege ukabaritoera njera kie kwa baritoera amagumba tari baravuka nonye n'abantu borogongo ekidinki ama kwa gwenda sebare tachietia saba Filisti boka na bande bonse bakora kirekiege baba itana. The hand of God became too heavy. Lakini mama etamagumba na bera nyalekane muramanya lakini isego soma verse 9 no recorder. But after they had moved it, the Lord's hand was against that city, throwing it into a greater panic. He afflicted the people of the city, both young and old, with an outbreak of tumors. Mati akike kusike komeka ringaneri. Kesongo ke kombera raisi. Akiri ke kusinge bwate ringaneri enchenjerengi ya fasina ne otebanga ekeroba ye irireo. Omonena karento botamu. Obotantanu obonene asabantu bomuchioria.
agaka abantu bonsi abanene n'abake akabarentera amagumba. Oise gosoma chapter bune sanduki yatachete bo Filistiga nonye ime yaba yaremete ngambu yabare. Silently God was doing something. Asenjera yogo kira Nyasaye ringa nandira arego kora pokiriru underground inse lakini iga akobarigeretie Nyasaye okirire igombu yatokorete gerekie mbuya tore lakini iga nsemo amagumba agachaka kurwa abana obutantanu bugatuboka great panic ogostoka abantu baganza gukumingi kiabeire ekora ime ya Philistines pi asaka muchaka gasi doti nemechende ya etana ine obuwa bokaba ekiagera amagumba tumors amagumba. Do we have tumors in this time? Ntobuga tamagumba chinga kiechi koigunga nyarebe na chite nyagitari agachigopimwa akanyorunga kanyama kamere tumo obongo akachigopimwa ngasa mara ebintombire bisoka sogete silently, not knowing. Silently. Get my point. Asogo kirana go ikaransange bintombu yabire amagumba gara segatia ito in one way or the other. Waikora nyora musan asege keke omuga sore ndati utiga bosa na monta toka ne point ye ine esanduki ya machiko mbugere usina sekaru no manye tenga abakrista bange bamatukaya barusi esanduki ya machike karu ime abakanyebege tararia mwabo not knowing ayatomanye tinga esanduki ya machiko bunere mwao niko otagerera totebe bintu bono mbuya bikortegere kieke buyabire kesi nande kwanza injo murisho monenega nande kwanza injo mubasa bwe district yengi murankwanere ngiko sese injo mutanga ni bwabangina kimugo nkwanira bono ekigokere mwanambu yake kortegere kieke mbuyakere ha my friend inyoranga kere sanduku yigitasi dot Nyasaye ga kirete bakeira mbuyabare bakachisa namu jitebanga ekengiata keira okoragere kieke kobera ekekerokyo ira nigo Israel lakini aba Filisti badanga ekenoyo korakire kieke paka baka change from one city to another korugo mochioyo kochomo chiorionde na sogo change kwabo amagumba na haraka gendera kuna korakire kieke kuna gweta kurunse ngora ine nsanduki kie ya machike takarie kanisa ekarebuogo ande nero yagerire abana bawo babeirega because magumba we can't explain na kiarabe na kiye kugera magumba ari eriyo motundiro eriyo getekyo mogongo eriyo enkoro eriyo mekime eriyo magoro amagumba are different omate sanduku ya machiko yange the physical thing and it was very expensive. Yani utale kunyara gutigana nakyo. Ngayoko irege ntogeta korengeti. Kia bwana takobera araria. Ekaru. Aye. Ngaye gurubaro ye kanise kali. Nero gosombera chinsia. Njete akondigana limukage mokwete. Ntabi ase gurubaro ye kanise ya korete gereke. Chisimiti chiale kwaga achanga ichikaga achete. Mbuo chikare kwaga achachi jo nechi. Chikwaga chibrasta. Akora ntabi ae. Ebitaba biri biyo kori emesa yo monene. Ngayibikare. Na maana mbimanyire mbiro. Kose kweru sereti. Tirimbo kaya ko chinze. Ngaye microphone ye kanise kare. Egita ye kanisa ngo gachete.
bori ye kanisa egosomia abana ngayiere. My friends, ngaye sanduku ya machiko ekoretaki. Mbuya morakiri. Ngaye birogo bye kanisa bikare. Nabyo kogeneria bagani. Ayentebi. Ekare sanduku ya machiko ya ruseti wema ya Nyasaye ime ekairwa sidoti amagumba agakora kia bagakaba. Akarorekana. Bone boringo. Buogo morembe noro. Nkio mwana uri abuteire. Oboroiro boruarete na mana ne miaka yawe kurwara. Esanduku ya machiko ngaye koreteki. Obe. Tibesi chama agachonga jikane. Irenga gwakorekaneti. No chire buogo. Na maana gwachisomeria abana. Tari mangana. After chia someria abana. Ngaibare. Ayentebi. Irengereri. Esanduku ya machiko ngaye koreteki. Kajiere. Tibesa chire kwa yao netichi sidi ngaichire. Isina enkubori ngaichire. Tibesa muone netichi sidi ngaichire. Nkichi akorire. Esanduku ya machiko ngaye koreteki. Nchire buomo gachiko sa segete na chikachire. Nchikachire asegete. Asegete yachibisire. Ngechinjiri kwa ndabuomo ga. Ai ngogote ya mangana. Nganjiri kwa ndabuomo gachi. Aeteba bwangu. Ntebi asichikare. No manyitebu no chika chite igo bakongumbara chikanda to koraki. Koreta amagumba na koreteki. Naro. Matengo kumisana. The silence of God. Ogo kila kwango. Ogo kila kwango. Go kila kwa Nyasaye. Nganigata ite kubwatana naye. Tikoli go commentero gendere commente bibe igora ase bindi. Ukaire chechi dirisa. Ukaire chama tabori. Yandi nga Nyasaye bado na bakire tengano. Kororone bono. Ngirangiye ko yatigarare na monganinki. Ugitimu achandike. Ngako kwa konga ngende ngetibuona iga. Sanduku ya machiko. Uchibuo. Ugo kila kwa Nyasaye. Tikomine tinya tabuga tigentara akore. Utatiga agasi umeti ari underground. Kitambo gundwe mangana taribu. The silence of the Lord. As evil goes around, and it does not mean that he does not approve. Naba kweneki. Akweneki nga maene. Nonya inkirete. Rochi dirisa ibere chie kanisa nochi koreteki. Nochire. Uikate venga chidirisa echi nochire. Uikaji tangase. Ayenabora akire. Okagenge manganambu yare. Lakini na Nyasaye ukirete. Nyasaye namanyete nochire. Nande inas much as korenga na bune Nyasaye kirete. Uikago tebe nga maana nochi korete kirekie. Nochire. When people pray and rely in his name, does not mean that he is given an approval. Ekera abantu bagusaba. Nande ba chiesa ritari ya Nyasaye. Temine tinga Nyasaye oitabera nire nenjireyu. Yaya. Yaya. Igage ndeto kore miremu. Underground. Araria. Underground. Igago kirerete. Mwana ko igwa abantu nganya gitari. Marioga nya gitari tayo. Nyasaye ukate tarochi. Ukate ngage ndete kuna goitabirana na abantu abagukwa ngamarwaire takora tigerekie ngamariogo takora tiki tayo. Nyasaye takireti
ringana ndiragendete gukwana asore bunonya begete chemist kiao iga ogendete kuyaonia ndigere bunonya bangete Nyasaye na amanyete nga mario gaino akorete and is working underground oigorete chemist 24/7 lakini motene ngumbwa na akoragere kie bwana goisana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ogo kila kwaye temine tingo itaberanire yaya igare nyaro ekora Nyasaye tari gukora kurugura guchaka umusingi ogo kila kwa Nyasaye tikomine tinga punogendete kuna korosie meroberie eyo ngana ogochora kwa Nyasaye emeroberie eyo yani biryorengera tigukora mambi byokurushie sanduku ya kerekiege ya machiko tokaga Nyasaye tabimanyete igabimanyete kutatigari ngana akorete nigakirete. Save us from this heavy hand. Someday ditukogete paka akore bwanje tibwanja. When you think that God is silent, it is because you are not paying attention to the Holy Spirit. Ayago konyora ime yao ge korengera ringa Nyasaye onkireire buya na sengenjo torigo tegerere riogirio moikomo cheno. Angunda akobole. Eta isimbu oge bwana takogachugose. Ye korentu mwa Nyasaye. One taisi ne sanduku ya machiko. Mbibwata bwa mate bondabo. Bionsi na kibire. Nebi chenu. Bona tiango nda kobori. Aedigereri. Taka kuruwe tuki bakararia. Bakama goronse. Amaoka ononsi yale. Anako sasa ni gukende wiki ngima. Ngayige nteke kakachire mbuogo. Osemwa Nyasaye. Naonye kikachire buogo. Oroche Nyasaye ndi aitaberanete. Nyasaye galanda giraundi. Ndatenge ukarieta isiane. Embu yamono. Ono tigama ginache. Jinsa isano na emochu mapiri. Acha kegas. Ekiagara chinga kichoko ne meno mujako regerekeke. Number 2. Bona senge ncho magena tinta getikoreta nachi wa affect na abande bari innocent batamanyeti. Ekingi ukanta getego okorera. Bona emenyanya gitari. They don't you care. Mambinde ndimeki. Egwiki gochang ngatembe. Egwiki kubwati ramu. Munene gumwate bango. Ramu okobera. Kururamu. Ogende general. Mumirane na mulisho huko. Akora check sire Jones. Lakini secret ninki. Sanduku ya machike gakora taki. No eta kire ko gachu. Ayeta kire ko gachu. Manyasaye. Tarimanga na tori kiri. Lakini Nyasaye teba ngokoiro buya bugaya buno nakorenga no korta kire kieke. Ore. Lakini ngaye sanduku ya machikere. Naonye kire mwao. Okoboko kwa Nyasaye kuika gokoritoere. Nakibona marikateba. Okoboko kwa Nyasaye. Gokabaritoera. Kwegera kwa baritoera. Bakumetinga ne sanduku ya machiko bonera toreterere nyenganyi kurwa koranyira go cyumo cyonde amagumba. Amagumba kerakura ibinyabururu. Amangana agitoro tari gento kiago sori. Amarwire batana korora. Bona ina bombwene tenkobori. Ine no manyetenga omutienyi ori otaira ne taisi ne sadaka ya Nyasaye ne sanduku ya machiko kwa gachete buo. Bona gesagoro chori ochiete ne tirisanga na rore bobe. Gesagoro gerere tio ochiete ne simiti. Oyo kagachete guribaro. Aye bwe betenga nonne chisadaka nchibwe na tiko abuogo asijibwe ntako bangai mwa Nyasaye. Nyasaye takireti. Nyasaye taratika kukoregento nigao mbeti oganyetenga norole kakonya tori korora no haranda giraundi. Going to work on something. Kenton kirata itako korera.
na at long last okaba kwa ego kokurtura na kia Biblia umuri kibwe kibunge kigagotabanga abantu bakoro kwaba aba Filisti tibaigwete kero Nyasaye gukwana aba Filisti tibaroche Nyasaye ogokora emiremo korende bagachaka gukora ringana rikoro experiencing. What's experiencing? Hani ubumanyi buganza ko nonyi inteke korugia cha bagaikaranse ndatura mesa huko bagaikaranse panel muri jogoro bagatebanga kuruchitari kijirie gente kigia cheta na ritu aroche gento gikuru kwa magumba. What do we do? Nkebwe natiko baseitu ira nerio monyene gore kora kirekege aira bona heba kabono oborogio bokwaro gire myaka yonsi ntukwira nerio monyene yo mombodi ngonyo kweterende aya moirere mo genda none mbera ya igoro matainge gore ya onga yere yeje ekor mata ya go chandire rabnu chande ta bana ba bante kinyora obogore tie sanduki etari yango yabade endamwamu yo bwata ni yango otagwanjira nerio monyene keso monyene ndamwamu na koreteki naro nkioko nyetwa ikaransango echachi rosie paneli erengererie Bwana Yesu asifiwe erengererie gokonyorange sanduki yabandete nera kora kerekeke eka tura manyereri gosenera rete tobo kongwa so korete kerekeke asure aye nki sanduki yo monyene korabu aba Filisti bakagundwe secret nge sanduki ya Israeli tikebera ria Israeli aye kwagundwire yani Saitani ogotwekire esanduki okogenda wachi kumuibera serious kwa matenga igonta ketego kuibera ege korere kemo gekuru kwenda mwamu na ndo omenyete nakyo kira rituko ayuri ndamwamu yoka ukurigiria ng'ombe y'omuntu yateka chimbere mabera akora kirekie utakwira nerio monyene kukurigiria matoke y'omuntu aoreka mugunda agima kugweta ase chinsanga chio monyene chiare ngechi monyenye omuyomu ya chiakoraki chioma ay oi ine sanduki yo monyene obogoretie tari yango tari kwanchuru muira neribono gakire mugaso igoro gabantu batara kakim ira ni ayabna kuo yeti mapema nande kora kerekiege ira ni mapema. I don't know what's in order to get. Have you experienced that this thing you are having, it is the root cause? Abaibori yana umumineti kona ria bana bam paine sanduki etari yabo mwanyale betogenda sanduki ine yao nyale be nomorogi sanduki ine yao ne yango nkinale ko batebyo omugasobono Nyasaye totorie kurwa soko bokuko kurito watoritoreire kobokoko baminto nkwabwenete gotogwere konigo gwatogwereire ase ng'encho toibete egento getari egiaito bibembi arenge biaito ne bia Saitani kindly tigara nekebeke gendarara koba na kerokyo onye koro yo Saitani lakini onye kwarangerigwe asobosera na manyinga Yesu Kristo lingana likeiga ntaete kugotigera nerigotebanga kindly esanduki ya monyene eira nego chiararia okwanga okoboko kwa monene nagokoreki Nyasaye tokonye ekora nerore nokobwa gukurusia okoboko kwaye igorastore asertari ya Yesu Kristo muborito onde narore sigatia itu ore gotangasa ngarero igana inje pastor kuji gokoro gosaba na inchonkorera ni gosaba okwo sanduki chianyarire gosaba no nchimbu atoke nda asertari ya Yesu tokore nayo gosaba
naye nari gutakutinene no koboko kwao namanyire ng'omotegereria oyo omogari nagendete gotebanga na inche ng'inyore na inche am part of yo kobainyora ekiagera ogosaba oko no kwao onde narore gotaka gosaba oko. Amen. Tena data tena no koboko kwao. Just come to Sabenai. Let's come. Yes, bari batangana kuimoki banne na bunta gitaba. Atangana inchoko boko kungo basakongwera. Koboko kutingo tageti. Kekoro koboko kwa Nyasaye no korito mona sore. Welcome. Buyamana senge nje inchirio kaigo. Chirio kaigaye. Chirio katokore na ayo gusaba. Okoboko gukoruoro. Mbana mocho koboko kwa Nyasaye kogo tigera. Ekekogera nerore no kobua. Nerore ne chinguru. Chiogo tanga wakwa kwa yengo terena igora sore ngana senge ncho obwatege ndogetarie kyao korambwate oko yese leko mbera kende nintarende omore Woi kangi como erio ndore omocho sayoni omotoriantare. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo umenena nasi ya kwamba tulienda tukavipa vilivyokuwa vyako na hata tukaingia mahala ambapo hatukupaswa kuingia, na ndiposa mkono wako umekuwa ni mzito kwetu. Hakika umetugonga ni maradhi, hakika umetugonga pole pole ni kukosa amani, ni watoto kuwa watundu, kila aina ya ubaya umetuangukia, na hata sisi all those tumors zimeonekana katika maisha yetu. Mchana wa leo tunakuja kwako Yesu, tukisema tena tupokee upya, maana shetani chukua vyako. Yesu shuka, waanza kututakaza sasa. Tumwagilie damu yako ikatuoshe mchana wa leo. Saa zingine tumefungwa kwa ulevi, saa zingine tumefungwa ni kwa magonjwa, saa zingine tumefungwa ni kwa vitina, lakini katika jina la Yesu tunavilaani, tukisema vipate kushindwa. Yesu usimame pamoja nasi, neema yako ikazidi kutembea ni pamoja nasi, uwepo wako uzidi kuonekana, utuondolee yote maovu. Shetani chukua vilivyo vyako, neema yako na itutoshe sasa na hata milele, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Barikiwe sana. Pemano sana pastor. God bless you so much. Pemano boigo bali banyala ko bako irali bagalia bena senge chama sabo. Marandia abere guseniwa ase umugasobono. Pemano bali bagena toko bagutobwatia emo ase emo. Rojenga chinsa nechire cho ko era chire. Bali kanke guide ntonyara ko ba atoko. Bairani ali ase studio. Kulende iga motwento bwate ekanisa ya Jericho church choir na banyale ko baba kwebanga gaiga linde na barabuo asubwamo banyale ko baba go to sesenia amono gotera. Karibu sana Jericho kagetenga fundi ya mitambo gali ntayarule bwato kagotera ko elinde konyale ko bagogo elinde kegima tonyale ko ba atogo senigwa ase engencho ya marandia ayeli tuko lya lero iko tonyala ko batoko sanga korwa ase district ya Kenyoro district na tonyala ko batoko sanga amone chikanisa ao kati yabo kanisa ya Uplands na boigo Kenyoro 1-2 tubwate boigo itare amone chikanisa chinyinge ise ya yepaso yonyalira ko baga kuru igaiga mutwe ase amarandia bono niko tutegeta tonyole ogotera kurwa ekanisa ya Jericho eyego chikoba gego otosenena gotero ko lakini tigangiriri bageri kwa kerengambia mono mwanchwa omurigere bigata senikia ndizi television asoko tubwatia eyemo aseyemo kurubaga kiete na ase umuroberi yoyo bwebwansu bwesabato boigo district engima Nyasaye tiganyala ko bago basesinia wetera ase abalisia baino na boigo boteneri bwensu district
inga intwe kitasendikia Ndizi TV twanyala koba tukwegokia na ndito no gosemeria nga angio orinde bono nchente kitakoba kingoru igaiga asembeo elinde nyala koba inkwaligania benne ekwaya ya Jericho ekere kwaya Jericho ekonyara koba kegotera eyemo ase eyemo bono kia kore gotera uko igona ndito kwirana eyemo ase eyemo goikiraria ase nyumba yaito yoborari Nyasaye tegagoseni na ndegendera kubwatia emeroberi yaito nyora boigo no tore ase mitandao Ndizi TV News Digital ase Facebook boigo ase YouTube Ndizi TV News nakuganiria maya ogendera koba gotwara oborigererio buyeliterane ngoro kwa Josephat Amesi karibu sana kwa ya Jericho.
mavera no manyegocha. Bwana asifiwe. Barenga begokiri nĩ mĩrũbĩrie rituko ria rero imbarigĩrĩtie ari mũraimoki ng'akimogoteba mbia mũno Nyasaye no gũkũ guoko nene ũtuorokereire na ndũbũyia rituko ria rero